Үтүө күннэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, биһиги күндү көрөөччүлэрбит Үлэ саас маай бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Үлэ күнэ, үөрүү күнэ, күүтэр миигин, эйигин, санаа күүрэ быччыҥ түллэ, сүүрэн-көтөн эрчилин. Иннокентий Сосин хомоҕой тыллаах хоһоонноругар үлэ туһунан уруйдаабытынан, айхаллаабытынан бука барыгытыгар эҕэрдэбитин ыытабыт. Үлэ саас бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн туран бырааһынньыктааҕы биэриибитин саҕалыыбыт. Үгүрү-сүгүрү буолуохтун! Доброе утро, республика! В эфире национальная вещательная компания «Саха». Здравствуйте, уважаемые телезрители, трудящиеся всех поколений. Мы поздравляем вас с Первомаем. И прежде всего желаем всем желанного достатка, перспектив и развития, взлетов по карьерной лестнице и душевного умиротворения на рабочем месте. Пусть работа всегда приносит вам неимоверное удовольствие, радует и открывает новые возможности. Всем здоровья, счастья, мирного неба над головой и, конечно, весны в душе. Сегодня на протяжении трех часов прямого эфира мы будем приветствовать и поздравлять всех тружеников Якутии. Присоединяйтесь к нам, будет очень интересно и познавательно. Ону бүгүн биэриибитигэр таһаарылаах үлэлээх ыалдьыттары кытары бу манна көрсүөхпүт уонна биллэн турар үлэ дьоруойдарыттан кинилэр алгыстарын ылыахпыт. Уонна буоларын курдук ханнык үтүө күн ырыата-тойуга суох буолуой, кэлбит ыалдьыттар эҕэрдэлэрин этиэхтэрэ. Хайа да үлэҕэ үлэлээтэллэр саха дьоно олус ырыаһыт, талааннаах, дьоҕурдаах дьон. Онон өрө халааттаах анньаларбытын бу бүгүҥҥү биэриибитигэр көрсөбүт. Медицина национальнай киинин быраастара Саһарҕа вокальный ансамбл ырыабытынан саҕалыаҕыт. Саҕам сирин тыйыс кынабай симэҕэ ойута Иэдэс кулгаах күлүйдэр даҕаны үөрүйэхпин тыйыс кыыс Ой да окай, ой да окай, кей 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 ой да ой. Сахам сирин саман сайына бай буола, бай күөҕэ. Бырдам ньалай сиэтэр даҕаны күөх сайыҥҥа миэхэ күнүс. Ой да окай, ой да окай, кей-де-кей, кей-де-кей, ой да ой. Сахан сирин көмүс күнэ бай сарга көмүскэнэ Алмаз көмүс сойор күнэ бу дойдуга бар барыта Ой да окай, ой да окай, кей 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 кей, ой да ой. Ой да окай, ой да окай, кей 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 кей, ой да ой. Медицина национальнай киинин саһарҕа ансамблыгар махтанабыт, олус үчүгэй ырыанан бүгүн эфирбитин саҕалаатыбыт. Эчи кинилэр кырыһыбайдара, эчи талааннаахтара, быраастарбыт бу курдук ыллыы тойа сырыттахтарына, кырдьык биһиги доруобуйабыт чөл туруктаах. Бөҕөргүүр бөҕөллаа диэн. Онотон бу үлэ маай бырааһынньыгын көрсө бүтүн республика үрдүнэн үлэннэн көрсүбүт буолуохтаахтар. Оттон бары билэбит, субуотунньук арааһа буола турар ол курдук. Хаар таһыыта буоллун, оттон оттук маһын кэрдии буоллун, араас үлэ бөҕө баар. буоллаҕа дии. Кырдьык быйыл хаһааҥҥытааҕар да элбэх хаар түстэ, онон хаар таһыытын үлэтэ барыбытыгар даҕаны элбэхтэ үктэриллии буолуохтаах. Онон үлэһит дьоммутугар өссө төгүл эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна бырааһынньыктааҕы биэриибитин көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр биир бастакыннан сахабыт дьонун эҕэрдэлии кэллэ Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Георгий Михайлович Степанов. Пожалуйста. Төкүннэн. Дьэ, эйгин эмиэ бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Онуттан баһаалыста дьоммутун сэргэбитин эҕэрдэлиэххэ. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторун, үлэһит дьонун, республика салалтатын аатыттан бүгүҥҥү сандал саас маҥнайгы бырааһынньыгынан Үлэ, саас бырааһынньыгынан итити истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллэ. Быйылгы сыл биһиэхэ уратылаах сыл, бары ону билэбит. 2023 сыл Республика Ил Дарханын ыйааҕынан үлэ сылынан биллэриллибитэ. Онон бу быйылгы үлэ, саас бырааһынньыга биһиэхэ уратылаах диэххэ сөп. Уонна то быйыл бары билэргэ курдук элбэх саҥа тэрээһиннэр ыытылыннылар. Аҕыйах хонуктааҕыта Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бу өрөспүүбүлүкэ остуоруйатыгар бастакытын Үлэ киһитэ диэн улахан бириэмийэ туттаран турар. Ол бириэмийэни биахан чулуттан чулуу, үлэһиттэн үлэһит, бэйэтин идэтигэр бэриниилээх, бииргэ үлэлиир коллективыгар, бииргэ үлэлиир дьонугар-сэргэтигэр талан ылбыт идэлэригэр бэриниилээх дьоннор ыллылар. Онотон бу дьон-сэргэ үөрэ иһиттэ Айсен Сергеевич бу бириэмийэ туттарыытыгар мантан ыла үлэ киһитэ диэн бириэмийэ биһиэхэ сылаайананар буолуо. Онон үлэһит дьон үлэ суолтата быйыл хайаан быйылгыттан эрэ буолбатах оттон өрүү үрдүү туруохтаах. Биһиги кырдьык урукку үтүө үгэстэрбитин чөлүгэр түһэрэн, ону төнүннэрэн, сайыннаран үлэ уонна үлэ киһитэ биһиэхэ бастакы оруолга сылдьыахтаах. Онон бүгүн Сахабыт сирин бары үлэһиттэрин, үлэһит дьонун-сэргэтин ититик истиҥник өссө төгүл эҕэрдэлээн тураммын ситиһиини, эйэлээх халлааны, үлэлээх буолууну уонна бу киһи бэйэтэ талан ылбыт идэтигэр бэриниилээх буолан, өр сыллаах, таһаарыылаах үлэни-хамнаһы баҕарым. Уонна биллэн турар эһиэхэ эмиэ. Махтал. Георгий Михайлович махтанабын. Кырдьык эн эппитин курдук биһиги ким үлэлээх, ол дьоллоох диэн мээнэҕэ эппэттэр, онон бары үлэлээх дьарыктаах буолуоҕу. А мы продолжаем. История профсоюзов – это история реализации принципов солидарности и взаимопомощи. Это история развития отношений, которые сегодня именуются социальным партнерством. История профсоюзного движения Якутии – это история тысяч судеб, связанных с профсоюзной работой трудовых коллективов, чьи права и интересы всегда находятся под контролем профсоюзных организаций. Сегодня главным принципом деятельности Федерации профсоюзов Якутии, входящих в ее структуру отраслевых профсоюзных организаций, является социальный диалог. Именно поэтому профсоюзам Якутии есть чем гордиться и есть что рассказать. У нас в студии председатель Федерации профсоюзов Дегтярев Николай Николаевич. Здравствуйте. Здравствуйте, Добрый Николай день. Николаевич. Поделитесь информацией, как профсоюзы Якутии ведут настойчивую системную работу по совершенствованию социального партнерства, ну и коллективных договоров, соответственно. Ну, разрешите прежде всего э, от имени Федерации профсоюзов и от себя лично сердечно поздравить с главным праздником трудящихся, э, с праздником весны и труда, с Международным днем солидарности трудящихся. Но, как вы уже сказали, вот этот год Федерация независимых профсоюзов России объявлен годом укрепления и развития социального партнерства. Буквально на днях, 28 э, апреля, мы подписали новое соглашение между правительством, объединением работодателей и профсоюзами э, по регулированию социально-трудовых отношений на следующие три года. Но, как отметили все стороны, э, предыдущие у нас соглашение при, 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 э, оценена как эффективная. Э, мы ежегодно подводили итоги. Э, мы не допустили резких снижений уровня жизни населения нашей республики. Ну и, конечно же, этот год, объявленный главой республики годом труда, возлагает на нас очень большую ответственность. Почти все предложения профсоюзов отражены в плане мероприятия года труда. Многие уже реализуются. Для нас, конечно же, это главное. это достойный уровень и заработной платы трудящихся. Буквально вы все знаете, что в сфере бюджетных работников у нас вышли уже три постановления правительства повышения оплаты труда. Ну и на этом мы не останавливаемся. Ждем еще второго этапа повышения оплат труда целевых категорий уже с 1 июля. Ну и для нас остается важным принятие порядка ежегодной индексации оплат труда, как прописано у нас в Трудовом кодексе. Поэтому мне хочется пожелать всему, всем трудящимся и, конечно же, нашим ветеранам труда крепкого здоровья, успехов в работе и всего самого наилучшего. Да, спасибо, Николай Николаевич, за хорошие новости. С праздником вас! И, конечно же, благодарим всех ваших лидеров, активистов и, конечно, ветеранов профсоюзного движения. Спасибо. Ну а мы продолжаем наш эфир и передаем слово коллегам. Бары билэрбит курдук бу сыл учуутал уонна наставник сыла биллэриллибитэ. Бу сыл чэрчитинэн үөрэх эйгэтэ үөрэхтээһиҥҥэ оҕолорбут, ыччаттарбыт сайдарыгар улахан төһүү улахан күүстээх оттон үлэ уонна суолталаах буолар. Ол курдук ааспыт сыл ахсынньытыгар дойду президенэ Владимир Путин Россия Федерациятын народнай учуутала диэн үрдүк ааты республикатааҕы лицей-интернат физик учууталыгар Саха Республикатын үтүөлээх учууталыгар Виктор Филиппович Потаповка туттарбыта. Отубынина кини учуутала бу народнай учуутал аатын Михаил Андреевич Алексеев эрэ сүгэрэбит буоллаҕына кини үөрэппит киһитэ бу үрдүк аатыкка тиксибитэ эмиэ элбэҕи кэпсиир. Онон Виктор Филиппович бүгүн биһиги студиябыт биир мааны ыалдьыта. Онон бастан туран өссө төгүл сирэй көрсөн туран эҕэрдэлиэххэ бу үрдүк аатынан. Дьэ онон бу учуутал итиэннэ наставник сыла диэн суолтатын хайдах көрөҕүн Виктор Филиппович? Онтон бар дьонум саас үлэ өрөгөй күнэ үүммүтүнэн барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Чөл буолуҥ, чэгиэн буолуҥ, анныгытыттан аргыар аргыйбатын, үрдүгүтүттэн үргүөр үргүйбэтин. Махтал. Оннук. Онтон биһиги ыччаттарбытыгар тугу сүбэлиэҥ этэй? Онтон Саҥа үлэлэрин саҕалаан эрэр учууталларга буоллун. Куруук этэрим курдук бэйэни көрүммэккэ үлэлээтэххэ туох барыта кэлэр. Ону өйдүөххэ наада уонна ол ол кэлэрин кэтэспэккэ үлэни үлэ курдук үлэлиэххэ наада диэн. Виктор Филиппович, ити учуутал диэн идэ дуу эбэтэр үрдүттэн айдарыллыбыт дьоҕур дуу? Онтон мин санаабар араа айдарыы диэххэ дьэ. Ананан кэлии буолар. Оннук отон оннук быһыылаах. Дьэ онтон оҕо таптала, оҕо ытыктабыла, махтала эһиги биир саамай үлэҕит сүрүн түмүгэ буолар. Онон Виктор Филиппович эйиэхэ эйигиннэн сэрэйдээн бары учууталларга уонна аҕа сүбэһит наставник дьоҥҥо биһиги эҕэрдэбитин уонна махталбытын тиэрдэбит. Оннук. Махтал. Салгыы Виктор Филиппович эйиэхэ махтал. Аха. Дьэ уонна бу диэки үөрэ салгыы оҕолору үөрэхтэрэ өссө үүнэ хайда турарыгар баҕарабыт. Махтал. Онтон биһиги салгыы ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Бу студияҕа биһиэхэ биллэн турар республикаҕа ытыктанар үгүс үлэттэн, сыраттан тахсыбыт ситиһиилээх дьону кытары эмиэ көрсөбүт. Ол курдук бүгүн студияҕа ыҥырабыт. Өссө биир үлэһит эдэр киһи күстээх, дьанырдаах үлэ кэнниттэн маннык улахан ситиһиилэр кэлэллэр. Биһиги аан дойду таһымнаах чемпиоммүт, биһиги сүүрүүбүтүн инники күөҥҥэ тута сылдьар Сардана Трофимованы студияҕа ыҥырабыт. Уонна Сардана хата бүгүн ровно Дьокуускайга кэлэ сылдьар күннэр эбит. Эҕэрдэ! Васан Сарданаттан бу Белгородтааҕы марафоҥҥа, норуоттар иккардыларынааҕы марафоҥҥа эн бочуоттаах иккис миэстэни ыллыҥ. Онон улахан эҕэрдэ. Онуттан бу маннык ситиһии хайдах кэлэрий, баһаалыста? Ситиһии барыта улахан үлэттэн, сыраттан кэлэр булаа дии. Үс ый сборданаммын күрэхтэстим. Февральга баран баран бу дьиэбэр кэллим. Билин да элбэх үлэ күтэр буоллаҕа дии? Билин да элбэх үлэ күтэр. Өссө күрэхтэһиилэрдээхпин. Күһүн улахан стартаахпын, Азиатские игры Китайга буоларга кыттыахтаахпын, бэлэмнэ барыахтаахпын. Бу эн сүүрэн кэлэн баран финишка чугаһаан иһэн туох санаа киирэр? Ата бу старт трассата ыарахан баайда. Ол иһин үөрбүтүм. Барыта сыыр таххыыта Иккис аҥаара, 1 километр прямой, онтон аҥаара барыта сыыр таххыыта. Ол иһин фиништаабыттан үөрбүтүм. Оннук. Бу буолар турар бырааһынньыктарга республикабыт күнэ да буоллун, бу маай бырааһынньыктарын да иннилэринэ эн бу ситиһиҥ биһиэхэ дэр улахан бэлэх курдук буолла. Оттон эн Саха сирин өйөбүлүн маннык түгэҥҥэ хайдах бэҕин? Ата мин туохпун уларыппытым дии билигин Кыргызстан ааттан кытта сылдьабын, онно хака херэ миин улаханнык күүскэ поддержкалаабыта. Ити поддержката суох мин инник күрэхтэһэр күстээх спортсменнары кытта кыттар кыаҕым суох буолуохтаах этэ. Ол иһин Сахам сиригэр күстээх махталбын тириэрдэбин. Дьэ, онон Дьэ, онон эйигин көрөр билин билигин отон спортка эмиэ бэйэлэрин сүүрүүгэ кыһаллан эмиэ бэйэлэрин боруобуннаһа дьарыччыттар баар бөҕө буоллахтара дии оҕолор дьэ кинилэргэ тугу сүбэлиэҥ этэй? Баҕарбыт сылгытыгар бара турун, тухта иһин тохтоомон барыта кэлиэҕэ бириэмэтигэр диэх Оннук дьонон эн барыта бириэмэтигэр кэлэн истин, сыалын-соругун ситэн истин диэн баҕарабыт. Махтал айыха кэлэн дьытабыккар. Биһиги салгыы коллегаларбытыгар тылы беребит. В эфире национальная вещательная компания «Саха» и весь наш творческий коллектив поздравляет своих телезрителей с Днем весны и труда. Ну а к нашим поздравлениям присоединяется еще один творческий коллектив, который, мы уверены, заставит вас от радости, положительных эмоций и праздничного настроения возвыситься к самому солнцу. Встречайте вокальный ансамбль авиакомпании «Якутия» «Взлет». Для вас звучит песня «Красно солнышко». Умывает красно солнышко, Руки теплые в росе, И Россия, как Аленушка, Предстает во всей красе. У нее коса пшеничная, Родниковые глаза И поляны земляничные Щедро дарят ей леса. Ни вблизи, ни вдали я не знаю земли Лучше той, что меня растила. Синих рек рукава в небе синь синева И светла от берез Россия. А случись дорога длинная, Загрущу в чужом краю. Вспомню небо журавлиное, Песню русскую спою. Ни вблизи, ни вдали я не знаю земли Лучше той, что меня растила. Синих рек рукава в небе. Наһаа үчүгэй. Махтал олус истиҥ ырыаны биһиги Якутия авиакомпания айыр үлэһиттэрэ маннык үчүгэй ырыаны тойго бэлэхтээбиттэрэ махтанабыт. Манна сүдэҕитин этиэххэ наадалаах бу бүгүн манна ыллыыр ырыаны барытын туох баар эҕэрдэ нүөмэрдэрин тэрилтэлэр бэйэлэрэ туруордулар. Албан аат орден толору кавалера Саха Республикатын норуотун хаһайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Хотугу сулус орден хаһаайына, Бордоҥ, Кириэстээх уонна Сунтаар нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Владимир Африканович Михайлов бүгүн биһиэхэ холбоһор. Кини төһө да үлэлии сырыттар биһиэхэ эҕэрдэ ыытар, ону болҕойон көрүөҕүҥ. Республика бары олохтоохторун күөх маайынан үлэ сылынан итии-истинник эҕэрдэлиибин. Доруобай буолуҥ, чөл олоҕу тутуһуҥ, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиини баҕарабын. Ити курдук Владимир Африканович эҕэрдэтинэн кынаттанаммыт бары даҕаны үлэни-хамнаһы өрө тутуоҕуҥ. Онон мин бүгүн бу тахсары турар эмиэ биир эҕэрдэни этээри тураммын киэн тутта билиниэхпин баҕарабын. Үрүҥ Хайа, Анаабыр улууһун Үрүҥ Хайатыгар мин икки төгүл сылдьаммын дьэ хайдахтаах курдук туруу үлэһит дьон баалларын эт харахпынан истэн көрөн турардаахпын. Дьэ кырдьык манна табаһыт дьон, бу чуумҥа үлэлиир дьон күстээх үлэни күннэри-түүннэри өрөбүл күнэ аахсыбакка, төһө даҕаны кыһыҥҥы буурҕа буоллун, сайыҥҥы ыҥырык куйаас кумаар буоллун, онно барытыгар күстээхтик үлэлииллэр. Оттон бүгүн биһиэхэ Анаабыр национальнай Долган эбэҥки улууһуттан Үрүҥ Хайа Илья Константинович Спиридонов аатынан иккис нүөмэрдээх ыстаада чуум үлэһитэ Саха Республикатын норуот уус-уран оҥоһуктара маастара үрдүк ааты сүкпүт Прасковья Карповна Попова дойду тэбэр сүрэҕиттэн эҕэрдэ ыытар. Ону көрүөҕүҥ. Үтүө күнүнэн бүтүн Саха сирин олохтоохторо. Мин бу Бөтүҥ тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка Саха сирин делегациятын састааба киирэн истэнньэнэн кытта бу международнай Сокровище мира ахсыс выставкаҕа кыттыыны ыла сылдьабын. Мин республикаҕа бастакы Үлэ геройа табаһыт Илья Константинович Спиридонов аатынан иккис нүөмэрдээх ыстаадаҕа 42 сылбытын дьиэ кэргэнинэн, оҕолорбунаан, уолаттарбынаан, кини дьиэ кэргэттэринэн, сиэннэринэн үлэлии сылдьабыт. Таба ахсаана хаһан да сүппэтин Таба ахсаана хаһан да сүппэтин, аҕыйаабатын, көҕүрээбэтин диэн күннэри-күннэри табаһыттар үлэлииллэр хамсыыллар. Үлэ эйэ күнүнэн күндү Сахам сирин олохтоохторун бары сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Үлэ киһитэ, үлэ киһитэ хаһан да үлэтэ хоххо биэри биэрбэт. Онон дьон эргэ бары үлэлээх буолуҥ, олохпут тупсан истин. Саҥа сап иистэнньэн таҥастары саптарын былыргы өбүгэлэрин үгэстэринэн тигиилэрин хаһан да хаалларбатыннар. Табаһыттар табалара үүнэ-сайда элбии, хорол муостаахтары элбии турдун. Барыгытын бырааһынньыгынан! Ити курдук биһиги дойду төбөр сүрэҕиттэн олус үчүгэй эҕэрдэни иһиттибит. Кырдьык, хоту дойду дьоно үрдээх иистэнньэҥнэр, кинилэр үлэлэрэ-хамнастара ити үлэ таҥаһын тигиигэ эмиэ күүстээхтик сыраларын уураллар. Оттон биһиги компаниябыт быйыл эмиэ үбүлүөйдээх сыла, ол курдук саха телевидениетэ сахалыы хаҥаран чопчаарбыта 60 алгыстаах сыла буолар. Онон сиэттэрэн, дьэ, биһи компаниябыт ситиһиитин кэпсии бүгүн биһи студиябытыгар ыалдьытты кэллэр генеральный директор Олег Марков уонна идэлээх союзун председателэ Евгения Давыдова. Үтүө күннэн. Празднигынан. Празднигынан. Онон быйылгы дьылга биһи бүлүйдээх ылбыт былырын эми Саха национальный көрдөрөр иһитиннэрэр компания диэн ааты ылбыппыт 30 сыл этэ. Онон бу сылларга туох ситиһилэрдээхпитий Ленарик? Сахалыы чугдаарбыта Саха телевидение 60 сыл буолбатах, быйыл 31 сыла. Оксана 60 сыл анараа өттүгэр телевидение Саха сиригэр кэлбитэ, онтон 31 сыл анараа өттүгэр Саха Республикатын бастакы президена Михаил Ефимович Николаев бу Гостелерадиокомпания Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания буолуохтаах диэн указ баттаабыта. Онтон ыла биһиги компаниябыт сахалыы тыыннанан, бүкүн бүгүн биһиги бастакы сыалбыт-сорукпут диэн саха тыла, культурата баар буоллун диэн үлэлии олорор компания буоллахпыт дии. Онтон телевидение Саха сиригэр кэлбитин 60 сылын көрсө биһиги сэмэй ситиһиилэрдээхпит. Ол курдук биһиги телевидение оттон быйыл ааспыт бу бүтэһик үс сыл быйыл эмиэ биһиги оттон туох баар Россия үрдүнэн баар региональнай телеканаллартан саамай улахан көрдөрүүлээхпит. Ону түгэнинэн туһанан көрөөччүлэрбитигэр махтаныахпын баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги баар буолан, эһиги биһи каналбытын көрөр буолан биһинник чиэскэ тиксэбит. Та биллэн туран биһи көрөөччүлэрбит биһини көрдүннэр диэн саҥаттан саҥа бырайыактары айа тута турабыт. Оннуттан бу быйыл үлэ сылыгар үлэ бырааһынньыгын көрсө биһи компания компаниябытыттан бу мин санаабар биир улахан ситиһиитэ бу бастыҥ коллективнай договор диэн аатыллыбыт. Биллэн туран бу биһи компаниябыт хас биирдии үлэһитигэр улахан кыһамньытын көрдөрөр дии саныыбын. Оннук. Евгений оннутан идэлээх союзтар председателі боларын быһытынан эһиги сүрүн сылгыт туохханы уонна бу коллективный договор диэн эмиэ тэһи үлэҕит биир түмүгэ булла. Оннук бу кыайыыбыт бу күрэххэ бастыҥ коллективный договор аатын ылбыппыт. Биһиги үлэһиттэр уонна салайааччыбыт бииргэ үлэтин туоһута дии саныыбын. Былырыын биһиги Риском культура иһинэн ыытыллыбыт күрэххэ эмиэ бастакы миэстэ буолбуппут коллективный договорга. Онтон быйыл бу бастакыбытын кытынныбыт маннык күрэххэ уонна бастакы миэстэ буоллубут. Онуттан биһиги компаниябыт үлэһиттэригэр сөптөөх уонна үчүгэй үлэ тэрээһинин оҥорор ол онно туоһулуур. Онуттан салайааччыларбыт үлэһиттэргэ кыһаллан бу коллективный договор кумааҕыга эрэ буолбакка олоххо киирэрин туһута буолар дии саныыбын. Уон ото биһи манна даҕатын эттэххэ биһи компаниябыт барда иллээх-эйлээх туох баар улахан тэрээһиннэр буоллун, оонньуулар буоллун барытын ото тутуспутунан бииргэ эһиэхэ анаан көрөөччүлэрбитигэр үлэлиир хамсыр буоллахпыт дии. Онон оттон көрөөччүлэр даҕаны биһиги үлэбитин сананан олорор буолуохтаах. Оннук. Дьэ, уонна Наталья Григорьевич, дьоммутун сэргэбитин аҕарделиэххэ. Туох баар республикабыт олохтоохторун бука барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Биллэн туран, сыл аайы биһиги бары сарсыарда параакка тахсар этибит, ону биһиги телевидениебыт нөҥүө көрдөрөр этибит. Дьон-сэргэ бэйэтин даҕаны көрөрө, камераҕа көстөөрү даҕаны хаамара, ол эрэн оттон хомойуох иһин быйыл бу парааппыт суох. Онон биһиги бу сарсыардаттан эһиэхэ анаан бу бырааһынньыктааҕы эфири бэлэхтиибит. Баһаалыста биһигини кытта күнүс 12 чааска диэри буолун. Бу чааска бу биһиги республикабыт бастыҥ үлэ дьоно эфиргэ көстүөхтэрэ. Онон бука барыгытын күөх маайынан бука барыгытыгар ситиһини баҕарабыт. Дьэ, Евгения? Күндү көрөөччүлэрбитин күөх маайынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Үлэҕит ситиһиилээх буоллун, кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Дьэ, онон эһиэхэ махтанабыт, онон эмиэ эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү доҕоттор, биһиги кылгас тохтобулга барабыт, реклама кэнниттэн үлэ дьонун сырдатыыбытын салгыахпыт. Тула өттүм сыпсырдык, ыраас халлан сыпсырдык, Дьаарбайарга үчүгэйин Ымыы чыычаах ырыата Дойдум мүөттээх салгына Үөрүү кыымыныы аара Күн ахсын мин эмиэ Ыра суолбар тэринэн Аргыйдык турунабын Баҕар туох эрэ саҥаны кэтэһэргэ дылыбын, ол иһин хаамабын. Үлэ үөрэх кыһата, ыҥыра угуйа туруоҕа, ону мүччү тутума. Киэҥ билиини баһылаан, улахан ааты ылынан, үрдүк чыпчаалы дабайан. Күн ахсын мин эмиэ ыра суолбар тэринэн, аргыйдык турунабын. Кыһалҕаҕа ыллараммын, бэйэбин аралдьытаммын, ол иһин хаамабын. Эдэр санах эрдэххэ, эрчимнээх эрдэххэ, эрэллээхтик сылдьарга. Айылҕаттан күүс ылан, хаамар дьэттэн толлума, туһалааҕын умнума. Күн ахсын мин эмиэ ыра суолбар тэринэн, аргыйдык турунабын. Бэйэбэр туһалааҕын, Спасибо большое, дорогие друзья. Замечательный музыкальный подарок для вас подарил сотрудник Саха Транснефтегаза Иннокентий Сергеев. Большое спасибо. А мы продолжаем наш эфир, и у нас в гостях председатель профсоюза авиационных работников Республики Саха-Якутия Айсен Дегтярев со своей группой поддержки. Здравствуйте! Как обстоят дела в вашем профсоюзе? Какие вопросы интересуют ваших трудящихся? Доброе утро. Ну, в первую очередь, разрешите поздравить от лица профсоюза авиации и гидрометеослужбы Республики Саха-Якутия наших жителей республики, наших коллег, авиаторов с замечательным нашим праздником, с Международным днем солидарности трудящимся. А наш Реском, этот наш профессиональный праздник, я считаю, встречает с большими достижениями. Буквально недавно у нас прошел республиканский конкурс «Лучший коллективный договор», где наша авиакомпания «Полярные авиалинии» стали победителями среди производственных предприятий нашей республики. Это произошло, конечно, благодаря системной и кропотливой работе и руководства предприятия, и профсоюзного комитета. Хочу выразить огромную благодарность и руководству авиационного предприятия «Полярные авиалинии» в лице генерального директора Винокурова Семена Викторовича. Также хочу отметить, что году труда главой нашей республики Айсеном Сергеевичем Николаевым был учрежден была учреждена премия «Человек труда», где тоже наши два авиационных работника, это Черкашина Людмила Владимировна, начальник медсанчасти авиакомпании «Якутия», и Нечаев Юрий, Юрий Федорович, Маганский производственный комплекс полярных авиалиний, заслужили такую высокую награду «Человек труда». Также хочу отметить, что Лушин Александр Викторович, генеральный директор вычислительного центра «Якутавиа», недавно тоже стал обладателем государственной премии имени Дудкина в сфере связи и информатизации, в связи с чем я тоже поздравляю всех, всех наших коллег. Хочется также отметить, что наша Якутия, республика, является одним единственным регионом, где существует отраслевое тарифное соглашение, которое подписано и действует на территории нашей республики. Это тоже опять благодаря системной работе и профсоюзного комитета. И также хочу выразить слова благодарности министру транспорта и дорожного хозяйства нашей республики Сивцеву Владимиру Михайловичу за большую поддержку социального партнерства в нашей республике. И отмечу, среди авиационных работников это ну, является очень хорошей социальной гарантией, особенно в наше такое тяжелое время. И я уверен, что и мы в дальнейшем также будем плодотворно работать во благо наших авиационных работников и работников гидрометеослужбы. Спасибо вам большое. Успехов в вашей ответственной работе, особенно женской ее половине. Желаю, чтобы весна в вашей душе цвела круглый год, а результаты приносили золотые плоды. Ну, а мы продолжаем наш эфир. С праздником Олег, Алена. мира, весны и труда. Ура! Спасибо большое. Ити курдук парадтыы хаамыахпыт этэ, махтал парадтыы хаамыахпыт этэ ол гынан баран бүгүн биһиги студиябытыттан эмиэ парад салгына кэлиэх курдук ура хаһыыбыт ньиргийэр, уруй айхалбыт дорайар. Оттон билигин аны спорт эйгэтигэр киириэххэ. Биһиги төрүт көрүҥнэрбит аан дойду таһымыгар тахсаллара бу эмиэ күүстээх үлэттэн тахсарын бары даҕаны өйдүүбүт. Биһиги мас тардыһыбыт аан дойду таһымыгар элбэх күрэхтэһиилэр, аан дойду саамай күүстээх мадьыныларын түмэрэ бу маннык буолара олус хайҕабыллаах. Оттон ол таһымҥа тахсыытыгар бу биир Константиновтар дьиэ кэргэн эмиэ үрдээх улахан оруоллаахтар. Утум мас тардыһааччылар бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар. Николай Эллевич Константинов, Россия Федерациятын мас тардыһытыгар сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ, Саха Республикатын спордун туйгуна уонна Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ. Уонна Сергей Константинов мас тардыһытыгар аан дойду чемпиона, международный класстаах спорт маастара. Уонна Намына Константинова эрдэрдэргэ Россия төгүллээх чемпиона, Саха Республикатын мас тардыһыытыгар үрдүк категориялаах судьуйа, аан дойду Европа, Россия Республика чемпионаттарыгар судьуйата. Наһаа үчүгэй. Дьэ бу бары Николай Левич бэйэтин оҕолорун эмиэ бу төрүт көрүҥмүтүгэр уһуйбута хайҕаллаах. Николай Левич, басалан туран бырааһынньыгынан эҕэрдэ уонна бас тардыһыыта бу биһиги төрүт көрүҥмүт аан дойдуга таһыҥҥа тахсыытыгар сүрүн төрүөтэ туохханый ону кыратык кэпсиэххэ. Оттон бастатан туран бу мас тардыһыыта наһаа уникальнай көрүҥ, наһаа туох азартнай, туох көрүҥ олох интэриэстээх дьон барыта интэриэһиргиир, омуктар да интэриэһиргииллэр. Уонна киһинэн доступнай, киһи барыта дьарыктаныан сөп. Эн залга кэлэҥин үчүгэй доруобуйалаах буоллаххына, үскүн уоххун сүрдүк хачайдаан бараҥҥын күрэхтэһиэххин сөп. Инвентарь эмиэ боростуой, тэбилик мас уонна тардыһар мас. Хас саастар тутта кыттыахтарын, бу манан дьарыктаныахтарын сөбүй мастардан? Оттон биһиэхэ холобур Модуҥҥа 12 саастарыттан хомуйаллар, ылаллар, эдэр тренердэр бааллар, олор эчиэллэр уонна саастарынан араарыннар күрэхтэһиилэргэ уже кыттыбытынан бараллар. Николай Левич көрөт даҕаны киһи мастардыһыыта диэн тута билэр. Онон сөчүгэ оны тоҕолоргун эмиэ сыһырбыт эбиккин дии. Онон Сергей, холобура эн мастардыһыытын холобура аҕаан көрө сылдьаҥҥын хин биир оҕор даххыттан дьарыктанаан буолуо. Бу көрүҥүн эн тугун сөбүлүүгүн? Бу көрүҥэ то мин профессиональный дьарыктанар буоламмын олох маннык тонко үчүгэйдик күрэхтэһиигэ кэлэммин бэлэмнэнэн саамай подводкаланан үчүгэй турукка кэлэрбин ону ол ону ситиһэрбин хайдары сөбүлүүбүн. Онтон туох кыайарбын. Тоҕо мен яхным хеттон кило но самай бары тэбистемит аны күп кыратык сыах подводкаланна уже хоттаралаан. Сөп. Онто холобура бу кыайыы эйиэхэ кэллэҕинэ аан бастакыннан туох санаа киирэрий? Ата кыайыы кэллэҕинэ үчүгэй дьарыктаахпын, бэйэм үчүгэй дьарыктаммыппын, аҕам дьарыктаабытын туга кэлэр буолла санаа кэлэр. Ааха. Ото бу намыына ааттыын даҕаны олох нарын баҕайы гынан баран кыска хөбө хуох курдук көрөбүн даҕаны бу намыына олус улахан үрдүк ситиһиилэрдээх. Бу мастардыһыыга эмиэ оттон аҕаҕытын көрөн кэллэҕиҥ Дэ кыыс киһи хайдаҕый? Онтон здоровье тер ыарахан оҕус, травмалаах, ол иһин тохтообутум. Ол тренердигин? Хоох, судьялыыр. Ата холобура бу көрүҥ судьялыырга хин бир быраабылалара бар булахтара дии. Холобура быраабылаларын туһунан этиэххэрэ. Төһө билэллэри аан дойду быраабыланы? Онтон тренердар, судьялар бары ону үөрдэллэр. Иин раз туохтара аһаллар, Семинар. Семинардары игин ыыталлар, онно сылдьаллар, онон билэллэр үчүгдүк. Бу ыарахан көрүҥүн иһин, кыргыттарга ыарахан көрүҥүн иһин намынаны мин эрдэ ууратаммын. Бэйэн уураттын да? Бэйэм ууратаммын судьуйа көһөрбүтүм. Судьуйа үөрэтиммин. Аты эргэ была кыра дааттан эчилен билин даҕаны ахсыс сылын Россия сборнайына буолбутугар сылдьар. Оннуга. Аты эн кыыскын бастаан мастардыы биэрэргэр хадьара толлубатаан да кыыс аата хим биир кыыс буолаа дии. Аатын аатын амчин намыны диэн ону бэйэтэ баҕарар этэ. Мин кини наһаа угуйа хатаабатаҕым маска. Аны даже начальник класска диэн походка баран бараннар мас тардыһаллар этэ. Кыргыттары учууталлары тардыһыннар этэ, онно кыайталыыр этэ. Онтон Намҥа Хамаҕатта французскай школа үөрэнэ сылдьан толору чемпионат буолбута Россия первенство кыргыттарга. Онно барыам этэ диэн баҕаран туран. Онно аны үчүгэй эрчиллибэт, манна хуотар үгэ кэлэр этэ, онно кэллэ биирдэ эрчиллэр этэ. Онтон дьэ ол онно анаан минээн кырдык эрчийэн бараммын илдьэ барбытым Суздаль куоракка. Ол сенин мастардыытыгар удьуор утум халҕааччылар наһаа элбэххит эбит. Холон Анатолий Баишев бэйэтин кыһа метеоан дойду эмиэ кыайан кэллэги. Инньэ гынан дьиэ кэргэнинэн маннык дьарыктанар араһа үчүгэй буолуо, бары бииргэ сылдьаргыт. Үчүгэй холуор биһи үһүөн бииргэ элбэх сиргэ сырыттыбыт. Казахстаҥҥа сырыттыбыт, Турция сырыттыбыт, Финляндия сырыттыбыт. Россия иһигэр элбэх куораттарга бары бииргэ сырыттыбыт дьабыт. Биирбит күрэхтэһэр, биирбит судьуйалыыр, биирбит тренердиир. Тыы олох бары комплексно бары бар эбитти. Дьонун Николай Левич, Сергей Намына эһиэхэ махтал бүгүн кэлэн ыдьытаабыккытыгар бу курдук удьуор утумун салгыыр мастардыһааччылар өссө даҕаны үүнэ хайда турдуннар, онуттан элбэх саха ыалыгар холобур буолар ыаллар. Онон махтал ситиһиилэр баҕарым. Ол онон тахсыахпыт сөп. Сөп курдук биһиги Константиновтар дьиэ кэргэттерин көрөн туран хайдах эрэ тугунан эрэ бары бииргэ олорон дьарыктаныа ханаамия киирэн кэлэр. Да, ол били аан дойдунан барытын тэҥҥэ сылдьарыбыт. Ол мастардыһынан эрэ тустунан эрэ буолбакка холобура остуол оонньуутунан эмиэ оонньуохха сөп буоллаҕа дии бары. Онон дьиэ кэргэттэр бэйэҕит оҕолоргутун кытта бүгүҥҥү маннык өрөбүл күннэргэ эмиэ бииргэ дьарыктанаргытыгар, бииргэ оонньуургутугар, оҕолору кытта бииргэ буоларгытыгар биһи ыҥырабыт. Дьэ уонна салгыы тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр эмиэ эдэр дьон кимиилээхтик үлэлииллэр. Онон кинилэртэн биир бэрэстэбиитэл бааһынай фермерскэй хаһаайыстыба салайааччыта Станислав Семенов бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта. Онон кинини кытта көрсүөххэ. Үтүө күннэн. Бырааһынньыгынан. Дьэ түөскүн араас мэтээл киэргэтэрэбит Станислав. Дьэ кыратык көрсөххэ туох мэтээллэри уонна туох ситиһиилэрдээххиний? Бастатан туран туох бар республика. олохтоохторун бүгүҥҥү бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна Һунтаарым улууһун олохтоохторун күөх эйэ маай бырааһынньыгынан итии истиҥ эмиэ эҕэрдэ. Бу туох ситиһиилээх диир буоллаххытынан отличник сельского хозяйства, почетная грамота уонна бу бу аҕай хонуктаата сүүрбэх қыс ыам ыйын муус устар сүүрбэхсис күнүгэр Ил Дархаммытыттан Айсен Сергеевич Николаевтан үлэ киһитэ үлэ киһитэ диэн үрдүк наҕараадаламмын 300 тыһыынча бэлэх ылан үөрэн-көтөн турабын. Наһаа Дьэ маннык үрдүк ааты биэрии быйылгыттан кырдьык бу үлэ ыһылыгар хаҕаланна диэн ити Гүргүн Михайлович эмиэ бүгүн санатын ааста. Дьэ бу маннык ааты иҥэрии суолтатын хайдах өйдүүгүн? Ото бу маннык иҥэрии суолтатын биһи ото хаамай үлэбит үрдүктүк бу хаста ыллаах үлэбит үрдүктүк сыаналанан этэргэ дылы күүстээх хамаанда үлэтэ үрдүктүк сыаналанан маннык үрдүк сыанабылга таҕыстым диэн үөрэн-көтөн этэргэ дылы улахан махталбын тиэрдэбин. Манна мин баар уох күүс-көмө буолбут киһим буолар Аккор ассоциациятын президена туох саханаҕын иитээччи Якутский скот директора Артемьев Александр Еремеевич буолар. Мин баар уох этэргэ дылы наставнигым. Сүбэһитиҥ. Сүбэһитим. Этэргэ дылы били спутнигым. Фермердэр баар уох киэн туттар киһибит этэргэ дылы. Кининнэн уруйдаан айхаллаан бу именно бу Хунтаарым улууһугар мин бу үрдүк ситиһиилэргэ тахсарбар этэргэ дылы 2015 сыллаахтан хаҕалыырбар хайдах фермер буолан дьарыгырарбар кини сүбэ-ама буолан оҕурууннан оҕуруу илдьэн туох баар хаһаайыстыбалары көрдөрөн бу быйыл былырыын Краснодарга илдьэн эмиэ үттү хаһаайыстыба баатын көрдөрөн бу көрбүккүт буолаҕай хонуктаата именно Тойбохой отурбатынан хуорунаннан бурдук оҥорон этэргэ дылы киһи маннык үрдүк туохтарга наҕараадаҕа тиксэн билигин өссө күүскэ үлэлииргэ. Отон бу эн фермерскэй хаһаайыстыбанан дьарыктаммыт төһөр булугуна хайдах былаахтык бу манна кэлбиккин эн эдэр киһи буоллаҕыҥ дии. Эдэр киһи. Тыа ордук хастаах дьон тутан олорор диэн этэллэр. Ыччат кэлбэт, ыччат дьарыктаммат диэн ону эн хайдах Ото биһи именно фермерскэй хаһаайыстыбаннан этэргэ дылы хос эбэбит, эһэбит, этэргэ биһи төрдүс туох дьонноро буолабыт. Төрдүс көлүөнэ. Көлүөнэ, аха. Онон именно бу дьоннорбут утумнарын туох салхаан этэргэ дылы хака киһитэ именно бу хаканаҕыттан этэргэ дылы хос эбэм куурусса иитэн ол иһин мин 2013 сыллаахтан бу дьиэ кэргэмминээн перепелка, куурусса, куус иитэн аҕалаабыт. Онтон буолла 2015 сыллаахха ИП глава КФХ диэн буолбутум. Онно местная администрация Эдуард Егорович күүс-көмө буолан именно кыра көтөр дьиэтэ туттарбар хаччы көрөн кыра көтөр дьиэтэ тутта хаҕалаабытым. Онтон 2017 сыллаахха Миссилхоз программатыгар кыттан, граҥҥа кыттан балтараа мөлүйүөн ылар именно дьэ хаһаайыстыбабын хаҥатарга хранилище туттан, көтөрүм дьиэтин өссө улаатыннаран, именно хортуопуйунан уонна көтөрүнэн билигин буоллаҕынан бу бу билигин хагалаан иһэрбит именно дьэ билигин хир оҥоруута киирэн биэрдэ биир быраҕаллаһы тариддэри бу аҕыйах Саҥа хайысха дебет да аҕыйах ыл иһигэр именно биһиги бу кыра хаһаайыстыба диэтэххэ биһонча гаалаах быраҕаллаһы тариддэри оҥоттоотубут билигин биһи именно Хунтаар улууһугар мин көрүүбүнэн хаҥа хагалааччы хагалыырым хаҕана ыарахаттары көрсөммүн билигин дьэ именно түмсүү туоҕа барда Хунтаар улууһугар фермердэрбин түмэн билигин түөрт хаһаайыстыба холбоон Элбэх үлэһиттээххин уонна билигин пока икки үлэһиттээхпит уолаттарым бааллар игин уонна туох Тугуна дьиэ кэргэн үлэлииргит дьиэ кэргэннэн именно бииргэ төрөөбүт бырааппара эмиэ хаһаайыстыбалаах уонна именно бу 2018 сыллааххына граҥҥа кыттан кини ынаҕынан гран ылан билигин именно Уон сыллаах икки сыл иһигэр дьиэтин уотун тутан, хаҥалы көрүүлээх механизированно хотон тутан биэрэн. Ити барыта хоҕуруу баран кэлэн. Станислав олох, блин, туох баар биэриибитин барытын да итибээтин ситиһитинэн. Кэпсиэх курдук. Атаманы көйүүл бары олус үчүгэй буллаҕа дии. Хим бир кынаттыыр. Билигин хаама этэргэ дылы үчүгэй баа систиэмэ биһи оруобуна кэлэн биэрдибит диэн. Оннук эбит. Дьэ онтон маннык үлэһит киһини өссө киһи кэпсэтэ туруох курдук онон биэриилэрбитин өссө көрсүөхпүт диэнибит онон дьоммутун сэргэбитин эҕэрдэлиэхтээх баһаалыста эҕэрдэлэ. Дьэ бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник республикам олохтоохторун, Сунтаар улууһум олохтоохторун, туох баар билэр билбэт дьоннорбун бүгүҥҥү күөх маай бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, туох баар аймахтарбын, бэйэм дьиэ кэргэммин бары дьоллоох доруобай буолуҥ диэн тураммын күөх маайынан диэн. Оннук. Дьэ, махтал, Станислав. Эйигинэ сирэйдэн бары бааһынай хаһайыстыбаларга эмиэ эҕэрдэбитин ыытабыт. Маннык үлэһит дьон баар буоллахтарына тыа хаһайыстыбата сайдыаҕа. Салгыы билигин Аскалон Семенов сылгыһыт туһунан оҥорбут материалын көрүөҕүҥ, өссө биир үлэ киһитин уруйдуоҕун. Кыһыл Үрүйэ олохтооҕо Айтал Барашков 22 саастаах. Төһө да эдэрин иһин сэлиэнньэҕэ биир тутаах хаһаайыстыбаны салайан олорор. Билигин кини суотугар 60-тан тахса сүөһү уонна сэттэ сылгы ааҕыллаллар. Дьоно бааһынай хаһаайыстыбаларын эһээри гыммыттарыгар куоракка үлэлии сылдьыбыт уол тутатына эппиэтинэһи бэйэтин илиитигэр ылан, дойдутугар көһөн киирэн, удьуор утумун салҕыыр санаалаах күн бүгүн күүстээх үлэ үгэнигэр сылдьар. Кыра даппыттан иһин биир дэримнэ алаттаҕым дии. Онтон онно үлэлээн иһин биир аҕабын эһээбин кытта батыһан үлэлээтэҕим дии. Онно үлэ хайдаан биллэҕим. Онно куоракка үлэлиэхтэн атаан бараммын дойдубар кэлэн таххара эппин диэммин тыахан кэлэ турдаҕым дии. Куорат уонна тыа сирэ олох эпикэтири ураты буоллахтара дии салгынныын. Оннук буолла. Эн ордорор буллаан кытайы. Оннук аа. Билигин бу дьиэ туттубуккун биэстэ биэстээх буоллаах диэн. Биэстэ биэстээх аа. Хас үлэһиттээххиний? Икки үлэһиттээхпин. Тугунан үлэлииллэрий? Биирэ дояр, онно туга дьээдьитэр киһитэ в основном үлэлиир, от киллэрэр, хаах таһаарар. Техникаҥ түһэлбэҕэ? Ферма егер биир трактор кыракый, анна икки Беларусь бар, онно погрузчик, онно биир Урал. Бартын бэйэҥ атыласпытыҥ дуо эбэтэр дьонуҥ кэлэн? Ээ, бүтэн хаалбыта барда. Тыа сирин сарсыардата үгүс үлэннэн толору. Айтал үлэһиттэрин кытта үс аҥыы аҥаартаһан, турар соруктары кыайа-хото ситиһэллэр. Эбиэс сиэн Дьөһөгөй оҕотугар саамай күүтүүлээх минньигэс ас буоллаҕа. Бүгүн саха телевидениетэ ыалдьыттыыр күнэ буолан кинилэргэ иччилэрэ эбиэһин дэлэйдик бэристэ. Бу кырдьык ылгыларыҥ, ынахтарыҥ иһин бары эппиккэ диэри өйдөөх-санаалаах буоллахтара дии уонна эйигин кытта оннооҕор кэпсэтэргит буолуо холобура ити һылгыһыттары эйигин кытта кэпсэтээччим ону туох дии кэпсээччилэр дии бу һылгыларбын кытта кэпсэтэбин өйдөһөбүт иҥин диэччилэр дии оннук баар дии Онтон примерно баарым баара былырыын олох чугаһаабатахтара миэхэ кэлбиккин этэ быйылгаттан олохтон этэргэ ыл истэллэр тугу бар кэл диэн курдук диэ курдук истэллэр Бастаан атыҥырыыр этилэр. Аа, чугаһаабаттар. Сылгыларбытын кытта алтыһан баран дьиэ иһигэр киирэн чэй иһэргэ сананныбыт. Ардахтаах самыырдаах сайын ааспытын сиэринэн от хаачыстыбата хайдаҕын туоһуластыбыт. От хаачыстыбата регина мөлтөх. Барта туох туох диэхэ борот. Там быыллаах бай. Тымна туохха тыаҕа туут лүтүнгэ ол гиэнэ үчүгэй. Олох үчүгэй. Тэблин лүтүнгэ гиэнин отун сии тураллар. Уопсайынан түөрт буолан Мин бэйэм барбын, эһээм, аҕам уонна убайым. Түөрт трактор оттуур. Биир трактор окор, онтон икки трактор мустарар. Онно биир трактор орулоннаан иһэр кэннит. Бүгүҥҥү дьоруойбут тыа сирин ис сүрэҕиттэн таптыыра, астынара уот харахха көстөр. Аныгы кэм сиэринэн эдэр дьон куоракка талаһаллара баар суол. Хас биирдии киһи бэйэтэ билэринэн олоруохтаах, кими да сэмэлээбэппин, буойбаппын, диэн Айтал бэрт дьоһуннаахтык хоруйдуур. Тыа эрэ туунан ордугуй куорат сирин? Туунан ордугуй дия. Тон бастакына хибиэй алгын булла. Онно тон тууммаккын көҥүл дьаампыт дэримнэ. Баҕар үлэлээ, баҕар үлэлээмэ. Тонна хаһаайыстыбан, бултуугун, кустуугун, Холобура куорат таһыгар мыттыгамаккын бу. Көҥүл санаалаах саха бэргэн ыччата төрүт үгэспитин ыһыктыбакка күүһүн сыратын тыа сирин сайдыытыгар аныыра хайҕабыллаах көстүү. Маннык туруу үлэһит дьону көрөн холобур ылан хас биирдии киһи бэйэтигэр кэккэ түмүк оҥостор буолуохтаах. Эппиккэ дылы үлэ киһини киэргэтэр. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Хаҥалас. Ити курдук биһиги компаниябыт сылайы ыытар Весна НВК аахсыйатынан олус элбэх нэһилиэктэри улуустары кэрийдибит. Ол быһыгар бу Хаҥалас улууһун Кыһыл Үрүйэ нэһилиэгэр нэһилиэгин ыччата олохтооҕо Айтал Барашков олус үчүгэйдик бэйэтин хаһаайыстыбатын дьаһанан көрүнэн олорорун биһи коллегабыт Аскалон Семенов көрсөн ол сүрдээх үчүгэй сюжеты оҥорон ытта. Оттон меценат Семен Петрович Барашков сыдьааны буоллаҕа була рааһа кини аата Араспаанньатын сүгэ сылдьар үлэһит уолга биһи ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ уонна салгыы бүгүн биһиги эмиэ биир студиябытыгар олус үчүгэй ыалдьыттаахпыт Наталья Пахомова республикатааҕы социальнай хааччыы кэлим киинин директора, Саха Республикатын социальнай үлэһиттэрин сойууһун председателэ. Үтүө күнүнэн бырааһынньыгынан. Үтүө күнүнэн. Дьэ уонна дьоммутун эҕэрдэлиэххэ бастаан. Сахам сирин бары олохтоохторо, Саха Өрөспүүбүлүкэтин социальнай хааччыйыы халыҥ этэрээтиттэн, дьонуттан-сэргэтиттэн уонна үһүс көлүөнэ оскуолатын бары үөрэнээччилэриттэн, уһуйааччыларыттан бүгүн сааскы чаҕылхай күннээх, далан халлааннаах, чочур мурааннаах, чыпчааллаах, сырдык сарсыардан күөх маайынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Аннык. Дьон-сэргэттэн олоҕо-дьаһаҕа тупсарын туһугар, оҕо аймах, дьиэ кэргэн туруктаах буоларын туһугар, ону тэҥинэ оттон бу биһи олохпутугар араас очурдарга охсуллан, муна-тэнэ, санаата түһэ сылдьар дьоннорго күн бүгүн биһи республиката 5 тыһыынчаттан тахса социальнай үлэһит күн ахсын үлэлиир-хамсыыр. Онтон быһа холоон биһиги республикабытыгар 2,5 миллион кэриҥэ өҥө оҥоһуллар хас биирдии киһиэхэ. Онтон оҥоһуллубут киһитинэн аахтахпына то хас эмит сүүһүнэн тыһыынча киһи биһиги өҥөбүтүнэн оттон туһанан уонна олоҕун чэпчэтинэн олорор диэммит биһэтэбит. Онон дьэ бүгүн биһиги күөх маайы уруйдуу айхаллыы онтон үлэ киһиттэн ордук бу күн сиригэр туох даҕаны кэрэ ытыктанар суох. Үлэ оттон биһи олохпут ис хоһооно буллаҕа дии. Онон бу дойдуга этэллэр үлэттэн дьол суох дииллэр. Аха бэйэҕин дьаһанан үлэлээ, хамсаа, киһи буолуон диэн оттон суорун омоллоон этэн турардаах. Аха онтон саас буоллаҕына бу саха сиригэр сүрдээх улахан суотталаах, эрэл кыыма сыдьаайар, санаа көтөҕүллэр, баҕа санаа туолар кэмэ. Онтон биһиги ми дьон-сэргэ айылҕаны кытта ситимнээх буоллахпыт дии быстыспат. Оннук. Наталья Николаевна кырдьык эһиги күүстээх үлэҕэ үлэлии сылдьар дьоҥҥут бу социальнай харалта үлэһиттэрэ биһиги аҕам саастаах дьоммут ити бэйэҥ эппитин курдук олох очуругар оҕустарбыт дьоммут сэргэбит бу күн сиригэр бэйэлэрэ олус үчүгэйдик сананан олороллоругар эһиги бэйэҕит сылаас илиигит истиҥ сыһыаҥҥыт итиннэ тиийдэҕинэ дьэ кырдьык олох күндүтүн кинилэр билэллэр онон кинилэр ааттарыттан эһиэхэ улахан махтал кырдьык бу социальнай хайысха үлэһиттэригэр онон эһиги дьоҥҥут-сэргэҕит күн бүгүн туох ситиһиитинэн киэн тутталларый? Биһиги үлэһиттэрбит, дьоммут-сэргэбит бу государство бигэргитиллибит сыалын-соругун олоххо киллэрэ сыаллаахпыт-соруктаахпыт. Саҥаттан сыл аайы саҥаттан саҥа хайысхалар үөскээн иһэллэр. Быйыл холобура биһиги бу дьиэҕэ хааллан олорор, доруобуйаларын хааччахтаах, ол эбэтэр ментальнай доруобуйалара хоччотуһуо дьону кытары тренировочная квартира диэн арыйан үлэлэтэ сылдьабыт. Ол эбэтэр ол оҕолор барахсаттар дьоннор түөрт истиэнэтин тахсаннар бу дьону кытта олоро самостоятельно бэйэлэр туспа олоро үөрэнэллэр. Холобур биһиэхэ кэлэллэр сүрбэлии хаастаах дьоннор хаһан даҕаны бэйэлэригэр сарсыардааҥы аһылык да бэлэмнэнэ үөрэммэтэх, чаанньыгы чаайы хайдах кутары билбэт дьон кэлэллэр. Ол дьону биһи күн аайы истик сыһыанынан тулурдаахтык, сэмэйдик үөрэтэбит. Тулурдаахтык. Тулурдаахтык. Араас быһылах майгылаах киһи баар. Араас буоллаҕа дии, араас. Онон дьэ бу биһи министерствобыт ыытар, уну государствобыт ыытар политиката күн бүгүн үрдээҕин киэҥник уонна хорутуулаахтык үлэлии сылдьар. Онотон киһи киһиэхэ көмөлөһүүтэ диэн баар дии. Саамай олох сыаналанар үлэ буолла дии. Бу манна саха саха буолан сандаарыйан амарах санаалаах буоламмыт бачча тыйыс айылҕаҕа күн бүгүнүгэр дири ололоон үлэлээн хамсаан кэлээхтээтэхпит дии. Төһө киһи үлэлиһиччэри бу манна? 5000 кэриҥэ киһи. Бүтүн республика үрдүтүнэн. Дэ ити 5000 кэриҥэ киһи үлэһит дьоммутугар биһиги Наталья Николаевна сирэйдэммит эҕэрдэбитин уонна махталбытын тиэрдэбит. Онотон эһиги үлэҕитигэр кырдьык бэйэн этэрин курдук тулууру, үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри уонуттан үлэттэн дуоһуйууну биһиги Оннук махтал. Оттон биһиги бэйэбит ааппытыттан эмиэ Сахабыт сирин олохтоохторун барыларын эҕэрдэлиибит. Күөх маайынан, Уоннаттан ыҥырабыт барыгытын Саха сирэ дьолго, эрэлгэ дьулуурун үксэтиэххэйин диэн. Уонна бу орто дойдуга хас биирдии киһи дьоллоох, соргулаах буоллун диэн баҕарабыт. Оннук эрэ буоллун. Наталья Николаевна эйиэхэ махтал буолун, өссө бырааһынньыгынан. Биһиги салгыы баран иһэбит ол курдук үлэ геройа тыа сирин бүппэт күннээҕи түбүгэр сылдьан элбэх оҕону сиэни, хос сиэни иитэн, көтүтэн, үөрэтэн таһаарбыт биллиилээх ыанньыксыт герой ийэ кини аатын ото бары бүтүн республика олохтоохторо бары билэр буолуохтаахпыт Аграфена Егоровна Сутакова. Кини билигин биһиэхэ холбоһор. Онуттан Аграфена Егоровна 70 сыл устата илиитин арарбакка тыа хаһайыстыбата сайыннын, тыа хаһайыстыбата үүннүн диэн күннэтэ үлэлии-хамныы сылдьар Амма улууһун бөтүн нэһилиэгин биир ытык олохтооҕо. Оттон Аграфена Егоровна уонна күн бүгүҥҥэ диэри эмиэ наставник быһыытынан үлэни өрө тута сылдьарынан кини эҕэрдэтин истиэҕин. Күндү республикам олохтоохторун үлэ сылынан ититии истиҥник эҕэрдэлиибин. Үлэ сылынан, республика күнүнэн, кэлэн иһэр күөх маай бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиини, олоххутугар дьолу-соргуну. Эдэр ыччаттар үлэттэн толлуман, киирэн үлэлээн, Үлэ дьон, үлэ үүнэр сайдар, сайдар Аграфена Егоровна ына маҥырыыр саҥатын дорҕоонугар доҕуһуоллатан олус үчүгэй эҕэрдэни тиэртэ билигин даҕаны көрбүппүт курдук олох хотун иһиттэн эҕэрдэлии олороро киһи эрэ көрүөххэ үчүгэй. Оттон билигин салгыны олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин эҕэрдэлэри киириэххэ бу кырдьык биһиги тыйыс тымныылаах кыһыннаах дьоҥҥо олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ саамай биир төһүү күүс буолар дьоммут буоллахтара. Онон кини холбоһуктаах идэлээх союзтарын председателэ Михаил Никулин бүгүн биһиги дьыппыт. Үтүө күннэр. Үтүө күннэр. Биһиги тэрилтэбит олорор дьиэ уот коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрэ Хахабыт сирэ сайдыы чэчирии турарын туһугар үлэлии хамныы сылдьаллар. Быйылгы уустук кыстыкпыт этэҥҥэ ааһарыттан, ааһан эрэриттэн үөрэбит. Аны биир ыйынан бу оттук сезона түмүктэнэн бука бары күүстээх үлэ кэлэр кыстыкка бэлэмниир үлэтэ барыаҕа. Биллэн турар, үлэ дьоно үрдүк хамнастаах буоларыгар биһи эмиэ баҕарабыт. Ол курдук былырыын ити кэккэҕэ үлэ барбыта. Күһүнүн рабочай, рабочай бастакы разрядтаах кыра кээмэйэ 11 сылы 6 бырыһан үрдээбитэ. Быйыл эмиэ идэ хайысхаҕа үлэлэһэбит. Республикабыт идэлээх союзтарын федерацията өйөөн, көмөлөһөн бу правительствоҕа бу күннэргэ улахан сурук бэлэмнээн киллэрбиттэрэ. Маны таһынан биһиги Рискоммут уонна ЖХХ тэрилтэлэрин ассоциацияларын икки ардыларыгар отраслевой тарифнай соглашениеҕа эмиэ кэлэр сылга үрдэтиллибит тарифнай ставканы киллэрэбит диэн сөбүлэҥ илии баттаспыттар. Онон биһи эрэнэбит уонна кэтэһэбит эрэ. Оннуттан түмүгэр тиэмэтэ Саха Республикатын бар олохтоохторун, үлэһиттэрбитин, профсоюз чилиэттэрин тэрилтэбит уонна тус бэйэм аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ чэгиэн-чэбдик буолууну, иллээх-эйэлээх олоҕу, үүнүүнү, сайдыыны. Оннуга быйыл хаһаҥытааҕар да тымныы кыһын буолла диэн этэбитчи. Дьэ маннык кэмҥэ аха элбэх хардаах онон үлэ күүстээхтик бар буолуохтаах эйэх оннук да. Ол курдук аха. Биир даҕаны өрөбүлү да суох буолуохтаах. Оттон биллэн турар биһиги оператордарбыт котельный кочегардара, слесардар, сварщиктар сименаннан өрөөбөккө диэххэ ду бу дьиэлэргэ ититиини сылааһы биэрэргэ үлэлииллэр. Онон ити курдук инники да өттүтүгэр үлэлиэхтэрэ, хамныахтара диэн биһи. Бу үлэҕэ ыччат төһө кэлэрий? Ыччат баар, кэлэллэр. Уоннаттан биһиги тэрилтэлэрбит улуус тыа иһигэр биллэн турар биир кыахтаах тэрилтэ быһыытынан биллэр, ол иһин тардыһаллар. Уоннаттан хорох ирдэргэ конкурс да баар, онон үчүгэй эдэр дьону ыла сатыыбыт эмиэ. Наһаа Дьон махтал, онуттан кырдьык быйылгы тымныыга, хаарга биһиги тоҥмокко хаппакка иһин баччаҕа кэллэхпит, онон эһиэхэ махтанабыт, онно тыллаҕа тиэр ситиһилэри оҥоробут. Кылгас тохтолго барабыт. Күөх маайынан үлэһит дьонтон иннинэ олох дьаһа коммунальнай хаһайыстыбатын үлэһиттэригэр истиҥ эҕэрдэбитэ сэтиэрдиэхпин эн баһа түһэн кэбистигин. Алена, мен били хадер оник эффектах оҕустук үлэ дьонуттан эҕэрдэлээри гыммытым, ол гынан баран Алена Питерими кыттыһабын. Олох дьаһа коммунальнай хаһайыстыба үлэтиттэн салгы барабыт уонна үлэһит дьонуттан уруй! Маладьыстар. Дьэ, ити курдук уруйдаан айхаллаан бүгүн бу үлэлии сылдьар уолаттар олох туох даҕаны киэргэтиитэ, маанымсыйыыта суох үлэлиир таҥастарынан бүгүн биир студиябытыгар шарик эрэлиилэри туппуттарынан тиийэн кэллилэр. Бу курдук эксплуатациялыыр техническэй хааччыы сулууспатын үлэһиттэрэ уонна директор Дмитрий Александрович Семенов бүгүн биир студиябыт ыалдьыттара. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн бырааһынньыгынан. Махтал иһин эмиэ. Дмитрий Александрович, бу дьоҥҥун сэргэ үлэлии сылдьалларынан тутан аҕаллыҥ. Эһиги сүрү үлэҕит төрүтэ туохханый? Үтүө күнүнэн күндү Саха сирин олохтоохторо. Үтүө күнүнэн радио истээччилэр радиоҕа барды. Барбыт. Бүгүн онтон биһи Сахабыт сиригэр, биһи Россиябытыгар аан дойдуга оттон 1 май диэн бырааһынньык бырааһынньыктан турар күөх маайынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Биһи тэрилтэбит куруутун көхтөөхтүк демонстрация тахсааччыбыт. Онон бүгүн буллаҕына демонстрация хоҕуна хэбээстэн бу иһи күөх экраҥҥа ыҥырбыккытыгар барҕа махталбытын тиэрдибит. Ол иһин бу Бу бэлэм этибит. Шариктарын туппутунан киирэн кэлилэр парад курдук. Бэлэм этибит. Отон дьэ эһиги тэрилтэҕит бу дьиэлэри уоттары хааччыйар буоллаҕа дии холобур сантехника буоллун туох баар уота күөһэ буоллун отон бу маннык өҥөнү оҥорор уопсайынан бу кыһыҥҥы кэмҥэ хайдах туораатыгытый маннык уустук кыһыны? Быйыл тымныы оҕус кыһын буолла. Онон бэлэмнээх квалификациялаах специалистардаах буолан тэрилтэ үчүгэйдик кыһыны кыстаатыбыт. Билигин онтон сандал саас кэлэн эһиилги кыһыммытыгар бэлэмнэнэн эрэбит. Бэлэмнэнии үлэ хаҕаланна. Готов сани летом. Оннук э. Туга дэн? Телегу зимой диэн дии. Онон биһи тэрилтэбит эмиэ дьыл аайы бэйэтэ туспа үлэлэрдээх. Онон бу билигин аварийно-диспетчерская служба бүгүн сменаҕа турар тэрилтэ бу коллектив кэлэн бу бүгүн аҕыйах бириэмэни эһиэхэ хайаата биэрэ кэллэ. Мин тэрилтэм дьиэни уоту көрөр ити кыһын кыстык хайдах да араастааҕын би условия оҥоруохтаахпыт үлэлиир хамсыыр дьоҥҥо ол условияны полностью толоробут онон билигин эпидем курдук эһиилги кыстыкпытыгар бэлэмнэнэбит ону үлэбит эмиэ үргүөмнээх хайыны быһа тохтообокко үлэ Оннук эбитче туох бары дьыл кэмигэр бартыгар үлэлээн олорор эбиккитче билигин оччоон кэтигит эппитин курдук сайынын аны кыһынын бэлэмнэнэҕэ бу манна барыта эр дьон дуу эбэтэр дьахталлар эмиэ бааллар дуу Дьахталлар эмиэ бааллар. Тэрилтэҕэ 400-тан тахса киһи үлэлиир. Элбэх эбит. Бу дьиэни уоту көрөһүҥ оттон араас специалист баар буолар. Сантехник, сварщик, дворник, уборщик, Оны таһынан специалистер, экономистер, юристтар Дьэ элбэхпит. Олох илии үлэтэ дии барыта. Барыта илии үлэтэ эбит. Дьэ онон эһиэхэ махтанабыт. Онуттан бүгүн кэлбиккитигэр бу курдук үлэттэн быыс буолан кэлбиккитигэр махтал буоллун. Өссө даҕаны үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Күөх маайынан дьэ маннык далбаатыйхайнар болтар. Күөх Күөх маайынан. Аҕадда бырааһынньыгынан барыгыт. Үлэ дьонун кытта хаска тиэххэ маннык. Көрүҥ. Махтал, эһиэхэ кэлэн ыдьыталлар. Эфир битигэр бу студияҕа үлэ дьонун көрөр, кинилэр үлэлэрин, хамнастарын кытары билсэр, кэпсэтэр олус даҕаны үчүгэй уонна киһини кыдьык даҕаны кынаттыыр. Үлэ сылын чэрчитинэн уонна туруу үлэһит дьону өйүүр сыаллаах Ил Дархан Айсен Николаев олохтообут Үлэ киһитэ премия кыайыылаахтара бу күннэргэ билиннэ. Оннук бүгүн биһиги студиябыт эмиэ ити курдук үлэ киһитэ ааты ылбыт дьоммут сэргэбит ыалдьыттыыллар. Мин эмиэ киэн тутта этэбин, үрүҥ хайаҕа чиккитэ сылдьаммын бу үлэ киһитин кытта илэ көрсөн, илии тутуһан дорооболоһон эҕэрдэлэспит киһим. Онон кинини бүгүн эмиэ эһиги иннигитигэр эҕэрдэлиирбиттэн олус үөрэбин. Роман Туприн, үлэ геройа Илья Спиридонович аатынан муниципальнай унитарнай тэрилтэ директора Анаабыр улууһуттан. Дьэрэ, Роман Дмитриевич эҕэрдэ! Эҕэрдэ буоллун, үтүө күннэн. Дьэ онтон кырдьык эн күүстээх үлэни үлэлии сылдьаргын мин бэйэ-бэйэм көрөн турардаахпын. Ити табаһыттар эмиэ күүстээх үлэни үлэлииллэр, удьуор табаһыттар эмиэ элбэхтэр. Онон дьэ таба быйылгы кыстыы хайдах туоратынан таһылыт. Сахам сирин олохтоохторун бастакытынан үлэ бырааһынньыга 1 май күнүнэн эҕэрдэлиибин. Онтон бэйэм туспунан этэр буоллахпына, хаһаайыстыбаҕа 14 тыһыынча табалаахпыт. Улуус үрдүнэн хүрбөүс тыһынча. Бу быйылгы бириэмийэҕэ бастакынан тиксэммин дьоллоно сылдьабын. Үчүгэй бу. Бу тыа дьонун Ил Дархан внимание ууран быйыл үлэ ыһылын анаан тыа дьонугар улахан туох ити. Кынаттыыр буллаҕа дии. Кынаттыыр, стимул булар. Кынаттыыр. Былыр оннук эбит. Урут даҕаны. Онтон бэйэм туспунан өссө хаһаайыстыбам туһунан этэр буоллаппына ити биһи Алмаз Анабара компанияны кытта промышленная компания бар. Ону кытта шептаһан үлэлиибит. Ылаайы эт туттарабыт. Быйыл эт туонтан тахса туоннаны забойдаатыбыт. Эһиил өссө элбэтэр былаан баар. Уонна бу биһиги Анаабыр улууһугар табаһыт хылынан биллэрбитэ. Эдуард Петрович саҥа баһылык, ол эмиэ улаханнык канаттаата. Быйыл Хүлүөттэ юбилейный ылбытын оҥордубут. Улуус бириис, бириис туруоран эдэр ыччаты көбүттэ. Аны мен тэрилтэбэр түөрт эрэ пенсионер бар. Барыта эдэр ыччат. Бары эдэр буолла. Барыта эдэр ыччат. Хайыҥ өттүтүгэр ол оҕолуун күөстүүн дьэ тахсаннар үлэһиппит өссө элбиир. Күүс-көмө буолаллар оҕолор. Бу таба ахсаана элбиирэ дьыл туругуттан тутулуктаах бөҕө буллаҕа Тутулуктаах. Ити хаама хепке туохтаатыҥ. Бу быйыл туох тааттаабат тымныы кыһын ааста. Муорабыт сиикэ этэр. Бии билигин тиэммит, уостарыпка тахсыахтааппыт. Айылҕа наһаа улаханнык итийдэ, ол оҕуста. Ону биир табаһытым этэр. Хылга өссө биир ийэбиэххэ наада. Оннук ощутимый буолла. Аны бу биһиэни итийэн кыыл-күөл хардаҥ аһа барыта тиийдэ биһиэхэ, сиэгэн дьэ. Ол хоромньуну оҥор. Ол иһин бу оттон бу дьылы кэтээн көрөн, билгэлээн, биригэдьиирдэр уонна мин инник хэрэнэммит эрдэттэн дьаһанабыт. Туох айын кэлэрэ биллибэт айылҕаттан тугу баҕар күүтүөххэ. Бөрө буолбакканы сиэгэн мэнэктик буолла да? Э, бөрөбүт туох, бөрөнү уолаттар дьаһайаллар. Абаларын харыстааннар. Ити ыарыы тойоннук маннык турар элбиир ити. Микробактериоз курдук сиэбит курдук айылҕа. Көрөр бу биһи көрөбүт табаһыттар хайдах олохторун хайдахтаах курдук күстээх үлэни үлэлииллэрин көрбү курдук көһө сылдьан кинилэр бу болохторунан табаннан көһө сылдьан үлэлииллэр. Чуум үлэһиттэр эмиэ бу курдук оҕолорун кытта тэҥҥэ дьиэ кэргэнинэн үлэлииллэрэ көрүөххэ олус үчүгэй. Тонон Роман Дмитриевич, махтанабыт бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар, онон бу үлэ киһитэ диэн аакка эмиэ тиксибиккинэн, эн бу бэйэҥ эрэ буолбакка, бу бүтүн хамаандан ситиһиитэ диэн сыаналыыбыт. Онон эйигинэ эрэйдээн бары табаһыт дьоҥҥо биһиги үлэ үөрүүтүн, үлэ дьолун билэллэригэр сүрэхтэн баҕарабыт уонна махтанабыт. Дэрэтон биһиги салгы баран иһэбит. Ол курдук Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин идэлээх союзтарын кэмитиэтин председателин солбуйааччыны Полина Тимофеевна Бугаеваны манна ыҥырабыт. Биллэн турарыттан Доруобуйа доруобуйа үрүн аанньаллаах, үрүҥ үрүҥ халааттаах аанньалларбыт туттан төһө үлэлээн хамсаан олороллорун бары даҕаны билэр буоллахпыт дии. Дьэ туох ситиһиилэр баалларый? Бастатынан туран мин доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин профсоюзтарын аатыттан күөх маайынан үлэ бырааһынньыгынан, үөрүү бырааһынньыгынан барыгытын Сахам сирин олохтоохторун эҕэрдэлиибин. Уоннаттан бу биһиги ситиһиилэрбит диэн биһиги сомоҕолоһуубутун көрдөрөр бырааһынньык бу. Ону болору демонстрация уонна ити колоннанан тахсар дибит. Ол быйыл буолбата. Ол гынан баран тэрилтэ-тэрилтэ аайы барытыгар мунньахтар буолаллар, күүрүүлээх субботниктар буолаллар уонна ити мобилизациянан барбыт биһиги буойуттарбытыгар, кинилэр кэргэттэригэр анал акциялар буолаллар. Онно кинилэртэн үбүнэн, харчыннан уонна ынтах туттар тэриллэрин, игин наадыйалларын барытын булан, эминэн мунньаммыт биһиги туттаран ыытабыт бэйэбит буойуттарбытыгар. Уонна республиканскай комитет, профсоюзный комитет кинилэр үлэлиир сирдэрэ былдьамматын биһиги ону контроллуубут. Тоҕо диэтэххэ кинилэр трудовой договордара быстыбат. Кинилэр ол трудовой договордара бириэмэҕэ быстах кэмҥэ эрэ тохтотуллар. Оннук же профсоюзтар тантарыттан эмиэ тахсыбаттар. Ол иһин кинилэргэ биһиги социальнай туох көмө оҥоһуллуохтааҕа, бырааптара быстыбатын туһугар биһиги эмиэ контрол оҥоробут. Уонна диэн бу биир ситиһиибиттэн ото бу муус устар бастакы күнүттэн прочай диэн биһиэхэ персонал бар, үлэһиттэр бааллар. Ол медик буолбатах үлэһиттэр. Кинилэр хамнастара олус кыра, ону туруорсан-туруорсан первый майтан үрдүүр буолла уонна инникитин да үрдүүрүгэр биһи туруорсуохпут диэн ото үлэлии хамныы сылдьабыт. Николай Николаевич эмиэ эппитэ баарын тылыгар иннэ диэн. Вот. Аны туран бу Первый май диэн сомоҕолоһуу күнэ биһиги ньыгыл күүспүтүн көрдөрөр күммүт профсоюзтар. Инньэ гынан буоллаҕына бу былаас, общество, үлэһиттэр интэриэстэрин барытын учуоттаан бу социальный диалог ол аата кэпсэтэн, быһаарсан биһиги суол тобулуохтаахпыт сырдыкка уонна бу иннин диэки барар туһугар. Полина Тимофеевна онуттан ити бэйэн эппитин курдук анал байыаннай дьайыыга быраас идэлээх, хирург идэлээх дьон эмиэ тиийэн бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн күүскэ үлэлии сылдьаллар. Онон эйигиннэн сирэйдээн биһиги эмиэ кинилэргэ махталбытын тиэрдэбит. Онуттан эһиги бу уустук үлэҕитигэр биһиги сүрэхтэн махтанабыт. Кырдьык доруобуйабыт чөл туруктаах буоллахпытына, олохпут сайдыыта улахан тутулуктаах. Оннук эмиэ диктен куруук ханна баҕатыгар наадалаах. Уонна оттон бэйэлэрин харыстаабакка үлэлии сылдьалларын билэбит уонна киэн туттабыт. Уонна быйылгы дьыл бу үлэ дьыла, үлэ сыла диэн биллэрилбитэ олук сэргэх. Онно буоллаҕына биһиги бу президент главабыт Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев премия олохтообута үлэ киһитэ диэн. Ол премияҕа тиксибит, бастакы тиксибит доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин истиҥник эҕэрдэлиибит, киэн туттабыт. Кырдьык даҕаны үлэ киһитэ холобурга сылдьыахтаах уонна чиэстэниэхтээх. Онтон биһиги олус үөрэбит. Дьэ гынан бар дьоммун өссө төгүл саас бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиини, дьоллоох олоҕу баҕарабын. Махтал бүгүн кэлэн ыдьытаабыккар, онон эйиэхэ эмиэ доруобуйаны баҕарабыт, иллээх-эйлээх коллективы уонна үлэни хамнаһы баҕарабыт. Махтал. Биһиги то салгыы барабыт уонна тылы коллегаларбытыгар Светлана уонна Руслан. Пожалуйста. Спасибо большое. Ну, а мы рады вновь приветствовать наших телезрителей на телеканале НВК Саха и поздравляем вас с праздником весны и труда. Сегодня в течение этого прямого эфира мы встречаемся с тружениками и трудовыми коллективами нашей Якутии. Но недавно глава Якутии Айсен Николаев вручил премию «Человек труда» с денежной выплатой в 300 тысяч рублей 50 лучшим труженикам республики. Среди лауреатов медицинские сестры, рабочие сварщики, машинисты, соцработники, также работники сельского хозяйства. Как отметил Айсен Николаев в своей приветственной речи, одним из главных ориентиров новоявленного года труда стало повышение престижа трудящегося человека. Именно поэтому с этого года премия «Человек труда» станет постоянной. Теперь каждый год к 1 мая республика будет чествовать 50 самых достойных тружеников Якутии. И сегодня одна из тружениц у нас в студии. Пожалуйста, познакомьтесь. Миета Матеевна Кюлауц, воспитатель Государственного казенного учреждения Республики Саха-Якутия, Хангаласский центр содействия семейному воспитанию. Пожалуйста, вам слово. Ну, я воспитателем уже работаю 25 лет. Работа у нас очень сложная. Результат виден только тогда, когда ребенок социализируется в обществе. Со своими выпускниками я поддерживаю связь. У нас теплые, радушные отношения. У меня их очень много, я их встречаю везде, по всей России. Мне это очень приятно. А сейчас бы я бы хотел бы поздравить всех работников нашей республики с праздником весны и труда. И от всей души пожелать весеннего настроения, крепкого здоровья, благополучия. Пускай близкие люди всегда будут рядом. Мира во всем мире. Скажите, а когда вы узнали, что попали в список тех самых 50 тружеников, какова была ваша реакция? Это, конечно, было счастье, это столько как бы эмоций, благодарности. Моя благодарность, конечно, самая большая благодарность – это мои дети. Благодаря им я стала человеком труда. Это их результат. А вот скажите, у вас центр по семейному воспитанию, ваши детки сироты в большинстве своем случаев. Ну да. А в прошлом году был год матери. Вот это событие как-то обошло стороной? Или вот каким-то образом вы компенсировали? Вот как это происходило? Но мы же А дети нас не называют воспитателями, они не называют нас поименно. Они такие обращаются, мама. Как-то мы даже то, что год матери, это как бы у нас всегда компенсируется. И всегда вот так, ну, остается. Я мама всегда уже для них. С первых дней. Ну что ж, спасибо вам большое за то, что радость дарите своему коллективу и своим детям, получается. Спасибо большое. Спасибо большое. Друзья, ну а мы продолжаем наш эфир и представляем вашему вниманию очередной сюжет, который подготовила наша коллега Сардана Худагизова. Медицина эйгэтигэр былыр-былыргаттан баһыйар өттүгэр эр киһи идэтийэн үлэлиир диэн өйдөбүл баара. Ол эрээри кэм аастаҕын аайы, быраас идэлээх дьахтар элбээн, медицина араас салаатын баһылыыллар. Бэл диэтэр, эр киһиэхэ эрэ тоҕоостоох курдук саныыр хирург идэтин толору баһылаан, бэриниилээхтик, ис сүрэхтэриттэн үлэлиир кэрэ аҥаардар эмиэ бааллар. Төрдүс курстан ыламмын хирурдары кружоктарыгар сылдьар буолбутум. Ол хака чүөчэлэри ылхатаабаттар этэ хирург диэҥҥэ. Ону ол куруһуокка сылдьаммын, конкурска хапсаммын, алтыс курска хирург хирурдары группаларыгар хирург буолан бүтэрбитим. Хирургия медицина эйгэтигэр саамай чаҕылхай уонна быһаарыылаах ньымалартан биирдэстэринэн буолар. Хайа да көрүҥнэртэн түргэнник уонна дөбөҥнүк киһи олоҕун быыһыыр, өрүһүйэр салаа. Өрөспүүбүлүкэҕэ кылаабынай оҕо хирура, медицинскэй наука доктора, педиатрия уонна оҕо хирургиятын кафедратын профессора Валентина Савина дойду бастыҥ медицинскэй университетын ситиһилээхтик бүтэрэн, оҕолору өрүһүйэр, быыһыыр бу уустук хайысха төрөөбүт дойдутугар сайдарын туһугар 35 сыл устата күнү-түүнү аахсыбакка үлэлээн кэллэ. Сейчас он в раннем послеоперационном периоде. Хирург буоллуҥ даҕаны оҕоҕор даже диагностикаҕа сложной диагностической манипуляция хирург баран эмиэ бииргэ диагноһы кытта бииргэ көрсүөхтээх, потому что эн суобаскар, эн эппиэтинэскэр буолбака бар. Биир ыарыытын үчүгэйдик оҥордуҥ даҕаны наһаа үчүгэйдик таххан барар. Хирург идэтэ олох тэтимин кытта күннэтэ тэҥҥэ сайдыыны, элбэх билиини ирдиир. Кыра да алҕаһы, сыыһа туттунууну барастыы гыммат, ханнык да чэпчэтии бэриллибэт. Хирург быраас бастатан туран быһаарыныыны түргэнник ылынар, эппиэтинэстээх, болҕомтолоох, тулуурдаах буолуохтаах. Бу хаачыстыбалар барыта 32 сыл устата дьон олоҕун туһугар туруулаһа сылдьар доруобуйа харыстабылын туйгунугар Варвара Алексеевнаҕа түмүллүбүттэр. Тулурдаах буолуохха наада, холку буолуохха сөп, буолуохха наада. Хирургия эр киһи эрэ үлэтэ буолбатах, чуолаан оҕону эмтээһиҥҥэ. Аһыыр да, тыынар да кыаҕа суох ыарахан туруктаах оҕону өрүһүйүүгэ хирург быраас ийэлии истиҥник, илиитин сылааһынан бүөбэйдээн, бары кыаҕын, билиитин бүтүннүү ууран эмтиир диэн саҥа төрөөбүт оҕо уорганнарын кэһиллиитин көннөрөр, чөлүгэр түһэрэр хирург быраас Валентина Алексеевна тоһоҕолоон этэр. Оҕоҥ үтүөрдэҕинэ кырдьык хирург ханаата адьаха өрө көтөҕүллэр, кырдьык даҕаны кына түүнэр курдук. Аха, онон бара туруоххун баҕараҕын. Бүгүҥҥү биһиги дьоруойдарбыт Валентина Алексеевна Савина, Варвара Алексеевна Петрова иккиэн үөрэх кыһатыгар үөрэнэр кэмнэригэр бэйэлэрэ сүрэхтэрэ сытар хайысхаларын тута быһаарыммыттара. Бу эйгэ чулуу идэлээхтэрин кытта алтыһан, билиилэрин иҥэрэн, хирургия чахчы миэнэ диэн бигэ санаа эрэллээхтик киирбитэ. Кинилэр иккиэн олохторун тутаах сыалынан бары кыахтарын, сыраларын анаан, сүрэхтэринэн ыалдьан дьон олоҕун өрүһүйүү, туруулаһыы, эрэли биэрии. Эпэрээсэлээн бараҥҥын ыарыһаххын бэрийэн, эмтээн, томтоон, үтүөрдэн таһаарбытыҥ ол буолар биһи үлэбит махтала буоллаа дьэбэтта. Дьонноро көрдөхтөрүнэ вот өйдөөбүт буоллахтарына хайдах эн сыһыннаһаргын, хайдах ньымаҕын бартын уураһатаабыккын олоҕоҕо, но не получилось да, оҕоҥ өлөн хаалар, даже оннук кэмҥэ баһыыбалааччылар барытын үчүгэйдик оҥорбуккутугар быһыыһа таабыккытыгар ну это самая высокая оценка, мне кажется. Бу уустук суолталаах идэ күүстээх санааны, киэҥ дириҥ толкуйу эрэйэрэ биллэр суол. Дьон олоҕун, доруобуйатын туһугар туруулаһыы айылҕаттан бэриллибит анал. Сардана Худогизова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Спасибо большое. Для вас выступил замечательный ансамбль Республиканского социально-оздоровительного центра комплексной реабилитации инвалидов. Как говорят сами работники данного сплоченного, активного и, как вы сами убедились, только что творческого коллектива, они никогда не пропускают фестивали художественного творчества. Вот и сегодня они не отказали нам в этом выступлении. К слову сказать, в концертных номерах центра принимают активное участие врачи, логопеды, медсестры, инструкторы ЛФК и многие другие. В их репертуаре много песен, в том числе и их собственный гимн, который был создан еще пять лет назад на слова их пациентки Альбины Кюнделинской на мелодию культурного организатора реабилитационного центра Саргаланы Алексеевой. Так что мы поздравляем всех работников реабилитационного центра. А мы продолжаем наш эфир, и у нас в гостях председатель Якутской республиканской организации профсоюзов работников нефтяной, газовой отраслей промышленности и строительства Российской Федерации Василина Лукина. Здравствуйте. Здравствуйте. Василина, с какими пожеланиями, а возможно и проблемами и вы пришли к нам, и какими успехами можете с нами поделиться? Ну, сегодня в первую очередь хочу поздравить всех телезрителей, всех якутян с праздником весны и труда. Сегодня прекрасный день, когда мы еще раз имеем возможность сказать огромное спасибо всем ветеранам труда, всем трудящимся, которые работают во благо нашей страны, республики, во благо своего родного города, села, во благо своей любимой семьи. Огромное вам спасибо, с праздником вас. Но если кратко рассказывать о нашей работе, мы работаем практически по всем направлениям деятельности профсоюзов. Наш профсоюз в Якутии является одним из многочисленных по процентному членству, то есть у нас почти 100% сотрудников всех предприятий являются членами профсоюза. В наш профсоюз входят такие крупные организации, как Сахатранснефтегаз, Саханефтегазбыт. Ну, отрасль такова, что мы работаем, большое внимание уделяем охране труда, организации безопасности трудящихся, работаем по оздоровлению наших работников, проводим работу по санаторно-курортному лечению работников, проводим организацию летнего отдыха детей наших работников. Ну и у нас очень молодой коллектив, есть молодежные советы во всех структурных подразделениях, и у нас очень спортивный коллектив. На прошлой неделе начались республиканские соревнования на Кубок труда, и пока прошли соревнования по четырем видам спорта, и во всех видах спорта наши команды заняли призовые места. Это вот по теннису, по плаванию заняли первые места в командном первенстве, третье место в командном первенстве по шахматам и второе место по пулевой стрельбе в личном первенстве Николай Григорьев занял призовое место. Но, к слову, если по спорту добавить, в этом году впервые по инициативе руководства Сахатранснефтегаза пройдет большая спартакиада Сахатранснефтегаза. Мы готовимся к этому мероприятию, участвуем во всех соревнованиях. И вот как раз-таки Кубок труда тоже для нас подготовка к этой спартакиаде. Но мы очень гордимся достижениями наших сотрудников, не только в спорте, творчестве, да, но в первую очередь в трудовых делах. В прошлом году, благодаря работникам наших предприятий, в первую очередь Сахатранснефтегаза, более 3000 семей, более 3000 участков получили возможность бесплатно подключиться к газовым сетям благодаря программе социальной газификации. Этот год не менее важный. Буквально вот сейчас, сегодня наши работники на дежурстве находятся. Передаю им огромный привет, большое поздравление, пожелание всем успешной деятельности. Спасибо большое вашему коллективу, спортивному в том числе. Желаем успехов и больших результатов. Спасибо. Да, Василина Павловна, спасибо большое. Ну а какой же праздник без шаров? И мы, дорогие друзья, хотели бы напомнить вам, что существует такой магазин гелевых шаров и другой праздничной атрибутики. Называется он «Шаромания». И он всегда придет вам на помощь. Магазин находится по адресу Короленко, 25, крыльцо со стороны улицы Лермонтова. Находится он на первом этаже. Также телефон, возможно, вам пригодится, 8 924 595 91 19, 8 924 661 80 00. Большой ассортимент для выпускных, также существует оформление под ключ и скидка для школ и детских садов. Ну, дорогие друзья, мы присоединяемся ко всем поздравлениям, которые сегодня прозвучали и еще прозвучат. И сейчас хотелось бы пригласить нашего очередного гостя. У нас сегодня в студии токарь общества с ограниченной ответственностью ремонтно-производственная база «Колмар» Игорь Бруев. Игорь Александрович, здравствуйте. Здравствуйте. Ну, пожалуйста, вам поздравительное слово. Ну, была номинация учреждена президентом республики «Человек труда». Хотелось бы, конечно, выразить искреннюю благодарность за оценку моего скромного труда Министерству промышленности, Министерству труда, руководству компании «Колмар», коллективу за выдвижение моей кандидатуры на номинацию «Человек труда» за 2023 год. Отдельное и огромное спасибо хотелось выразить, конечно, лично президенту республики Айсену Сергеевичу. Так уверенно и с таким достоинством руководящим нашей республикой. Хочу пожелать всем трудящимся нашей республики, коллегам счастья, добра, здоровья в этот солнечный сегодня майский день мира и труда. Мир, труд, май по-прежнему этот Мир, лозунг труд, май, очень да, актуален. Это наш актуальный лозунг. Поздравляем вас с таким Спасибо. званием высоким и, конечно, с праздником. Пусть в вашей душе всегда будет весна. Спасибо. Спасибо, Игорь Александрович. Поздравляем вас. Ну а сейчас, друзья, мы продолжаем наш прямой эфир и вновь передаем слово нашим коллегам. Махтал. Олус үчүгэй биһиги биһиэхэ бу биэриибит устатын тухарыттан элбэх ыалдьыттар кэлэн аастылар, өссө даҕаны кэлэ тураллар уонна бу студияҕа үөрэ-көтө биһиги спортивнай диэхэ спорду өрө туппут дьиэ кэргэттэрин Ивановтары кытары көрсөбүт, дьэ билигин билсэбит. Дьэ, курдук аҕалара Ньургун Валерьевич Иванов көҥүл тустууга норуоттар иккардыларынааҕы кылаастаах маастар, Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна физическэй культура туйгуна. Онна ыал ийэтэ Эмилия Эдуардовна Иванова Сахава бочуоттаах маастара, Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна физическэй культура туйгуна. Уонна кинилэри үс оҕолоро кэлэн тураллар. Эрхан Иванов Дьокуускай куорат бастакы нүөмэрдээх оскуолатын алтыс кылааһын үөрэнээччитэ, Айлита Иванова Сардаана уһуйаан инструктора, Саха Республикатын волейболга иккис категориялаах судьуйата уонна Бэргэн Иванов Саха Республикатын волейболга сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ, бастакы разрядтаах оонньооччу. Батта кэлэн тураллар, бастатан туран тэһитини бу маай бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Бу уонатын эһиги дьиэ кэргэҥҥит ситиһиитэ элбэх үлэттэн тахсыбыт буоллаҕа дии. Бастан туран булааны барыгытын мусакаарын олохтоохторун бу күөх маай бырааһынньыгынан ил эйэ сомоҕолоһуу күнүнэн дьиэ кэргэним аатыттан барыгытын быһаахатын олохтоохторун бу студияҕа бар дьоннору барыгытын эҕэрдэлиибит. Онон бу дьиэ кэргэн спортивнай дьиэ кэргэн биэр онтон спорт эмиэ үлэ булда дии үлэ онно күөх май спорт бырааһынньыга диэхпин баҕарабыт онон ньыган үлэтэ суох кыайыы кэлбэт ситиһии кэлбэт онон барыгытыгар дьолу-соргуну чэгиэн буолууну баҕарабыт. Таһаамай күстээх үлэ буолла дии спорт күн аайы спорт өрөбүлэ суох буолар аха. Эчили дэчили хасыртыттан киһэҥи ла зал болу дии. Онутун бары биир интерестаах болоҥут өйдөһүү баара болу. Анда өйдөһүү бар, онтон бу би эбит дьиэлиэмит этэмиде эмиэн спорду хитимнээх кини волейбол га волейболунан оонньуур, онто бу оҕолорбут эмиэн бары волейболунан силлэллэр. Бу биһи киһипит Алита эмиэ бу бэргэн дьиэ кэргэнэ буолар онтон улахаттарбыт биһиэнэ миинэгэ олороллор олор эмиэ волейболистар күтөөтүм даҕаны кийииппит даҕаны бары волейболистар Бу эфиргэ киириэхпитинэ билигин аҕай күллүбүтчү. Дьиэ кэргэнэ барыта Ивановтар бары волейболга аҕалар эрэ оонньообот эбитти. Дьиэ кэргэнэ тустуук, онтон тустууктартан бу массовай волейбол кудус массовай спорт көрүҥэ хайдыбытыттан хайдарыттан эмиэ эмиэ кылааппы килэрбиттэн киэр туттабын. Оннук кылаатыҥ улахан буллаҕа дии. Эмилия Эдуардовна дьэ волейболга оччоҕуна кэргэҥҥин баһыйбыт курдук буолан тахсар эбиккин. Дьэ биир даҕаны оҕону көҥүл тустууга буолбакка волейболга сирдээбиккин. Аха, онтон бу телевизорынан күөх экранынан көрөөччүлэри барыларын итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Биһи дьиэ кэргэн аатыттан бары чөл олохтоох буолун, бары доруобай буолун. Онтон биһи дьиэ кэргэммит буоллаҕына бииргэ олорбуппут отуттан таха сыл буоллубут, онон. Кэргэмминээн иккиэн онтон оҕолорбут улааталларыгар били Аммаҕа волейбол сайдыбыт киинэ буоллаҕа. Ол иһин баллааны паапабыт онно дьарыктаммыта. Элбэх баай уолаттар тустуук уолаттар тахабыттарыттан онтон биһи дьиэбитигэр баллаана оҕолорбут бэйэлэрэ били идэни таланнар. Онно онно үчүгэй баай тренердэр үлэлээннэр ол иһин баллаана улахан кыыспыт баллаана мээчиккэ барбыта волейболга Мария Руслановна уонна Александр Иннокентьевич Романов дьарыктаабыттара. Онтон уолбут ону ситимнээн эмиэ бары бииргэ биир залга сылдьыбыппыт, бары бииргэ дьарыктанар этибит. Ону орто оҕобут эмиэ волейболга барбыта. Ол иһин баллаана хадар онну ситимнэнэн онтон тустуу ыарахан баайы көрүн баллаа дии. Мин кэргэммин кытта бииргэ олоруохпутуттан олохпут аҥаара били тустууга анаммыт курдук буолбута. Ол иһин балаана кини питаниета, кини дьарыга барыта кинини били өйөөн, төйөөн диэбит курдук били бииргэ олордохпут. Ол иһин баллаана били хас аһылык аайы били режим. Туспа аһылык. Аха, били билигин балана ол модаҕа киирдэ батта ПП диэн батта били онну балана кинилэр балана дьарыктанар тустуун дьоннор балана уруккаттан олон барыта режим. Хлеб иин диэни толору иһэбэттэр иин этэ. Барыта аҥаардаан Эһиги мен оннук да эмиэ тэбистэҥҥэ. Ону буллааны мин кэргэммин били ыйааһын таһарбат дуһуттан эмиэ ону тэбистэҥҥэ ону ол олоҕу бииргэ астахпыт. Ол иһин балаан бу кэнники бу кыра уолбут баллаана эдьиийиттэн 18 сыл балыс, убайыттан бала 15 сыл балыс, онтон ону кэнники хойут оҕолономмут оҕобут билим былаана эмиэ бэйэтэ онтон бэйэтин баҕатынан эмиэ волейболга барбыта. Дьэ, Эрханты итихэр Эрхан, онно микрофону тут баһалыста. Уонна тоҕо волейболу таллыҥ? Холобура, аҕаҥ көҥүл тустугу баҕар эмиэ илдьэ сатаабыта буолар аха. Волейбол тугун сөбүлүүгүнүй? Что тебе нравится в волейболе? Архан долгуйан халлалалах аҕатысте. Волейболга улаан туохха кини Барита диэн спорт клубка сылдьар. Онтон кини улаан Татаев Анатолий диэн тренердээх. Онон дьиэҕэ икки түстэ дьарыктаналар, онто билин эмиэ кэккэ иһитиһэр, онто кэлиэхтэрэ диэн Оннуга. Архан оттон аҕыйах тыллаах угулма дьыалатынан көрдөрөр. Оннук Оттон Берген эмиэ арааһа эһиги волейбол сирдимнээбит уолу элли тылы иҥитин да? Аа, оннук курдук диэхэ. Телефон туттарыхха баҕар эмиэ хаҥыры. Барыгытын бу кэлбит күөх маайынан итиитисинник эҕэрдэлиибит. Биһи кэргэмминээн эмиэ волейбол өттүнэн көрсөммүт, алтыһаммыт, бииргэ ыал буолан олоробут. Мин бэйэм кыра эрдэхпиттэн начальник кылаастан оонньуубун. Улахан дьоҥҥо уже дьарыктана сылдьаммын улахан кылаастан оонньоон хаалаабытым. Ол кэнниттэн манна кэлэммин студенты сылдьан уже күүстээх киһи аатын быһыытын ылбыппыт. Студенты сылдьаммыт. Ол кэннэ оонньуу сылдьаммыт студеннаан бүтэн үлэһит буолан билигин Дьокуускай куорат хамаандатын сүүмэрдэммит хамаандатыгар оонньуубун. Онто холобура кыра дьарыҥын ити спорт көрүҥүн таларгар тустууга эйин барар санаа хуоҕа да? Тустууга тустууга урут кыра сылдьаммыт наар аҕабын кытта наар залга алтыһан сырыттаҕым дии. Аҕабын кытта наар спортзал, зал барбы. Онно же хасыр да тиийэбит, онно же аһыыбыт, онно же эбиттин киэһэ утуйабыт, онно же киэһэ ужиннаан баран дьиэбитигэр кэлэбит диэбит курдук. Ата тустуу мин биир спорт бары хайысхатын тарыйар булан дьэ. Ол иһин кытыгырас булан дьэ. Ол дьэ. Кыра сылдьаммын десакка сылдьан тустан көрбүтүм. Онтон кэнники улаатан бараммын начальный кластерга тоҕо эрэ ийэм өттүнэн волейболу таламмын онно көһөн хаалбыт эбиппин. Ийэҥ хабылдыалы улахан эбит алаада. Айлитаты итах хажара ваннык спортивный дьиэ кэргэҥҥэ киит буолан киирэ хайдаараах үчүгэй буолуо. Волейболга ен интерескит. Атын маннык биир тохха үлэлиирбит, хайбыт үчүгэй диэххэ. Уонна атын волейболга бары сыһаннаах буллахпыт дии. Бэйэбит уметтон площадкаҕа диэбит курдук билсиспит диэбит курдук кэргэмминэн. Үчүгэй. Үчүгэй. Ара бары түмүллэххинэ биир ыалай волейбол икки команда тахсары буолуо дии. Биир хаанары бу это баста хылаатын дьиэ кэргэннэ волейбол оҥорбуттар уонна бастаабыппыт дьиэ кэргэн. Ол күдүөппүт киипин волейбольный команда диэххэ Оҥорор эбит. Волейболна команданы кытта секей онньон рамаҕар. Сеп махтанабын эһиэхэ бүгүн кэлэн ыдьытаабыккытыгар, онотон өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри өрүү пьедесталтан түспэккитигэр. Махтал. Билигин салгыы айанатабыт уонна салгыы билигин биһиги Саха Республикатын култуура үлэһиттэрин идэлээх союзтарын комитетин председателин солбуйааччы солбуйааччы Варвара Гавриловна Михайлованы студияға ыҥырабыт. Баһалыста. Баһалыста манна киирэххэ. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бырааһынньыгынан. Үтүө күнүнэн. Култуура халыҥ команда буолуохтаах. Ахсаанын ааҕаҕыт да? Так, 9000-тан тахса чилиэннээх. Биһиги культура үлэһиттэрин идэлээх союзтара бу билиҥҥи бүгүҥҥү бырааһынньыгынан итиитик истиҥник Сахабыт сирин олохтоохторун эҕэрдэлиибит. Уонна то культура үлэһиттэрэ хаһан баҕара кинилэр хаһан даҕаны сынньамматтар, олох эппитинэн хаммытынан бары билэбит, туох буолла да барытыгар инникинэн сылдьаллар. Оннук. Инники көҥҥө. Үлэһиттэрбит, биһи профсоюз чилиэннэрбит бу рискум холобур биһи комитеппыт тугунан көмөтүнэн хамнастара бу кэнники сылларга олус диэн үрдээтэ. Онон былааны санаалын күүстэрэ үрдээтэ диэххэ сөп. Оннотон тиэмэтэ ол курдук бу быйыл тохсунньу бастакы күнүттэн эбии үөрэх, үөрэх тэрилтэлэрэ, орто үөрэх тэрилтэлэрин преподавателлара, уонна били мастера производственного обучения диэн кинилэргэ 3% хамнастара үрдэтэ. Муус устар бастакы күнүттэн туох культура тэрилтэлэрин сүрүн үлэһиттэрин 6 ыалай 3% үрдээтэ. Онна президент, российский президент били ыам ыйынааҕы укааһыгар киирбэтэх категорияҕа түбэспит дьоннор эмиэ 6 ыалай 3% хамнастара үрдэн биһи эмиэ ото үөрүүбүт үрдүк диэххэ. Сүргэҕит көтөҕүлүннэҕэ дии. Да, ону отон этиэм этэ быйыл биһиги үөрүүлээх сылбыт, юбилейдээх сылбыт, идэлээх союзпут уонна культурано-духовнай сайдыыты министерствота 70 сыллаах юбилейа. Быйыл онон олох элбэх тэрээһиннэр күүтэллэр биһигини бэс ыйын тохсус күнүгэр улахан ыһыах буолуоҕа. Ону тэн этиэм этэ 2008 сыллаахха бу биһиги рескоммут иһигэр тэриллибит эдэр ыччат сүбэтэ. Быйыл эми 15 сыллаах юбилейа. Онно оҕолор быйыл отчетнай быыбар конференция ыытаннар саҥа состав таллылар. Онно кинигэ күн сирин көрөн эрэр профсоюз мин дьылҕабар диэн. Оннуттан үөрүөм этэ үөрүүбүн үллэстиэм этэ ол оҕолорбут республиканскай агитбригада конкурсугар лучший профсоюзный агитатор диэн номинация кыайыылаах буоллулар. Оннуттан быйыл үлэ сыла, ол үлэ сылыгар аналлаах биһи главабыт биһин били үчүгэй үлэһиттэргэ премия анаабыта. Онно биһигиттэн культура үлэһиттэн түөрт киһи бар. Чуолаан этиэм этэ Юрий Гагарин аатынан типография тутаах үлэһитэ Иван Жирков, Центральный кинотеатр контролера Оксана Пешкова, онно киирэннэр кииннэр профсоюз активистара, профсоюз председателлэрэ онно киирбиттэрин мин былаана манан түгэнинэн туһанан эҕэрдэлиэм этэ. Наһаа үчүгэй. Махтал. Дьэ бүгүн кэлин ыдьытабыкыр махтанабыт. Өссө даҕаны тек элбэҕи этиэх курдукпут. Онон Да. үбүлүөйгүт. Онон өссө да биэриилэрбитигэр көрсүөхпүт турдаҕа. Онон Онон махтал. өссө биирдэ эҕэрдэлиибин барыларын бу үчүгэй баҕайы маай эйэ үлэ маай бырааһынньыгынан барыта этэҥҥэ буоллун биһи сахабыт сирэ чэчирии сайда турарын туһугар өссө үчүгэйдик дьаныардаахтык көхтөөхтүк үлэлиэхпит диэн. Сөп, махтал. Дьэ, бары культура үлэһиттэрэ махтал. Онтон билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. По дороге неровной по тракту ли, Все равно нам с тобой по пути. Прокати нас, Петруша, на тракторе, До околицы нас прокати. Прокати нас, Петруша, на тракторе, До околицы нас прокати. Прокати нас до речки, до лесенки, Где горят серебром тополя. Запивайте поздравили хранители и носители старинной ямщицкой культуры Средней Лены. Ансамбль потомков государевых ямщиков ямские бубенцы. Их предки были сосланы на ямщицкую государевую службу в середине XVIII века, когда началось освоение сибирских земель. Это были крестьяне Ярославской, Костромской, Вятской, Орловской губернии. Вот кто поистине были тружениками. Они развозили почту и в зной, и в стужу. А мы продолжаем наш праздничный эфир и продолжаем вас знакомить с трудовыми коллективами нашей необъятной республики. И на очереди у нас сюжет из Татинской центральной районной больницы. Человек труда номинаныгар Дарья Петровна Мироноваҕа бу үлэ сылынан тыа хаһаайыстыбатын управлениетын эр дьонун коллектива дьиэ тута сылдьабыт. Бу билигин уолаттар мас түһэрээрилэрди бааҕын охсо сылдьаллар. Ол кэнниттэн дьэ өйөбүт түһүөхтээх. Алта да сэттэлээх дьиэ. Бу сэттэ буоламмыт тыа хаһаайыстыбатын управлениетын эр дьонноро буолан тута сылдьабыт. Григорий Семенович суопарбыт Сарыл, Михаил, главнай бухгалтарбыт Константин турар. Билигин өһүөлэр түһэллэрин кэтэһэбит. Үлэ сылынан Республика тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр Таатта улууһун профсоюһун аатыттан итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна бу республикатааҕы Федерация профсоюзов ыытар конкурсугар кыттын диэммит ыҥырабыт. Барыгытын күөх маайынан! Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит Таатта улууһуттан Таатта улууһун үлэһи дьонуттан итии истиҥ эҕэрдэни тутаммыт бары сүргэбит даҕаны көтөҕүлүннэҕэ буолуо. Олох кырдьык үлэлии сылдьар уолаттар күүсте күүскэ тутуунан дьарыктанан сылдьар уолаттар ити курдук эҕэрдэлэрин ыыталлар. Аны билигин биһиги студиябытыгар эмиэ үлэ дьонун уруйдаан айхаллаан көрсөбүт. Ол курдук республикатааҕы клиническэй балыыһа кылаабынай медицинскэй быраата Алквиат Иванович Иванов Уонна республикатааҕы иккис түмэрдээх балыыһа суһал көмө киинэ старшай операционнай сиэстэрэтэ Кирина Николаевна Черемкина. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн уонна бырааһынньыгынан уонна биллэн турар дьэ тутатына бүтүн республика олохтоохторугар бэйэҕит эҕэрдэҕитин. Күндү күөх экран көрөөччүлэргэ улахан эҕэрдэ. Күөх маайынан операционный сиэстэрэ үлэтэ үрдээх ыарахан, уустук, ону туох бар операцияны, инструмены бартын билиэххэ наада. Аха, вот. Иннигинэн уонна ожоговой центр отделениены отделениета элбэх буолан улаатан турар, 30 сыллааҕы юбилейа буолаары турар. Иннигинэн барыларын ожоговой коллективын барыларын эҕэрдэлиибин күөх маайынан уонна бу улахан наҕарааданы биэрбиттэригэр көмөлөспүт дьоҥҥо республиканскай балыыһа администрациятыгар, сестринский отделга Софронова Галина Ивановнаҕа барыларыгар махтал. Дьэрэ Алпиат Иванович эми юбилейда халабыккит. Үтүө күнүнэн Бастатан туран, өрөспүүбүлүкэм олохтоохторун барытын Күөх Маай бырааһынньыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиибин уонна бэйэм үлэлии доруобуйа харыстабылларын үлэһиттэрин эмиэ эҕэрдэлиибин уонна өссө эҕэрдэлиэм этэ бэйэм Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх буолан Мэҥэ Хаҥаластарым олохтоохторун барыларын итии истин Маай бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Уонна баҕарыам этэ кинилэргэ чол олоҕу, үлэлэригэр үөрэхтэри үрдүк ситиһиилэри, Биһиэттэн мин эмиэ бу Якутскай клиническэй балыыһаҕа үлээбитим отуттан тахса сыл буолла. Быйыл бу Ил Дархаммыт үлэ дьоно куонкурус биллэрбитинэн сибээстээн коллектив миигин өйөөн онно куонкуруска биэрбиппит уонна оттон бу биһэн киһи иһигэр киирэн наһаа үөрдүм, астынным. Ол иһин махтаныам этэ бэйэм администрация, балыыһам администрациятыгар, үлэһиттэрбэр, миигин поддержкалаабыттарыгар, уонна оттон республикам доруобуйа харыстабылын үлэһиттэригэр барыларыгар барха махталбын тиэрдэбин. Бу тутан тураҕын дии? Да. Дьэ көрүөхтэрэ. Бу маннык буолар олус үчүгэй бириэмийэ ити курдук биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев үлэһит дьону бэлиэтээн, кинилэри өйөөн сүрдээх үчүгэй бириэмийэ олохтоон бу үлэһит дьону кынаттаата. Дьонон Кирина Николаевна уонна Алквиат Иванович эһиэхэ махтал буоллун, бу курдук үлэ киһитэ аатынан өссө үрдүккэ кынаттана тураргытыгар махтал баһалыстаха. Бу курдук үлэ дьонун атаарыаҕын өссө биир үлэһит дьон аатыттан Дьокуускай куорат национальнай гимназиятын үлэһиттэрин идэлээх сойууһун аатыттан Венера Илларионованы көрсөбүт баһалыста. Студияҕа ыҥырыахха. Ол курдук оттон Дьокуускай куорат бу национальнай гимназия үөрэнээччилэрэ, бары иитиллээччилэрэ бүтүн республика үрдүгэр улахан ситиһиилэрдээхтэр. Бастатан туран эйигин бу бырааһынньыгынан эҕэрдэ буоллун. Махтал. Учуутал уонна наставник сыла буллаҕа дии. Онон дьэ эппиэттээх сыл, онон баһалыста эҕэрдэҕин истиэх. Чиряевтар ааттарынан Дьокуускай куораттааҕы национальнай гимназияҕа 1300-тэн тахса оҕо үөрэнэр. Уонна барыта 45 кылаас комплект бар. Биһиги оскуолабыт арааһынай нууччалыы эттэххэ топ оскуолаларга Илин Уһук, Саха сирэ, Дьокуускай, Российскай Федерация бастыҥ оскуолаларыгар киирсэр. Ааспыт нэдиэлэҕэ биһиэхэ улахан сыл аайы ыытыллар өрөгөй түһүлгэтэ буолла. Ол түһүлгэҕэ 300-кэ чугаһыыр алын сүһүөх кылаастарыттан улахан кылаас оҕолоругар тиийэ араас олимпиадаларга, күрэхтэргэ, конференцияларга кыттан миэстэлэспит уонна кыайбыт оҕолору, кинилэри иитэн, үөрэтэн таһаарбыт учууталлары наҕараадалаатылар. Наһаа үчүгэй. Онон дьэ, эһиэхэ эмиэ буттан махтал учуутал дьоҥҥо кырдьык тыһыынчаттан тахса оҕо үөрэнэр кыһата өссө үүнэ-сайда турдун, онуттан эйигинэн сирдээн бары бу Чиряевтар аттарынан Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия үлэһиттэригэр, үөрэнээччилэригэр, төрөппүттэригэр эҕэрдэбитин ыытабыт. Махтал. Үлэ дьонуттан. Оннук. Дьэ салгыы анатабыт уонна кырдьык үлэ дьонуттан билигин аны бу уоту ситими биһиэхэ биэрэр, аныыр кинилэр бар буоланнар биһиэхэ оттон бу сырдык бар уонна дьон үлэ-хамнас хайдах барар эбитий салгыы биһиги корреспонденнарбыт бэлэмнээбит сюжеттарыгар көрүөҕүм. Мин бу электротехническай лабораторияҕа баран иһэбин. Билигин испытание оҥоруоҕум. Электрическай перчаткалары испытывайдахпыт. Наталья Коротких 2017 сыллаахха Москватааҕы Горнай институтун бүтэрбитэ. Билигин Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх ГРЭС станциятыгар инженер дуоһунаһыгар үлэлиир эдэр исписэлиис. Докумуону кытта үлэлиирин таһынан анал лабораторияҕа чинчийии үлэтин ыытар. Бу диэлектрическай перчатка ыллым. Бу маны буоллаҕына бастаан испытание оҥоруохпут иннинэ на герметичность бэрэбиэркэлиибит. Халгынынан толорон баран проколлааҕын уоҕун бэрэбиэркэлиибит. Визуальный осмотр оҥорон баран стендабытыгар кэтэрдэбит. Бу буоллаҕына туох испытание оҥорор аппарат бу диэлектрическэй перчаткалары бэрэбиэркэлиир. Кыыс аймахха сэдэх идэҕэ ылсыбыт диэтэххэ, Наталья таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. Күннэтэ сүбэ-ама буолар биир идэлээхтэригэр махтанар, талан ылбыт идэтин дьолунан ааҕар. Сүрүн үлэм соруга диэн оборудованиены кытта үлэлиибин. Высоковольтное оборудованиены кытта сүрдээх эппиэтинэстээх. Онно элбэҕи үчүгэйдик үөрэтиэххэ наада. Онно элбэх бэйэтэ ыараханнардаах. Куорат олохтоохторугар, центральнай энергорайоҥҥа үчүгэй сылаас сырдыгы биэрэрбиттэн наһаа үөрэбин. Онно оннук дьоллонобун диэххэ. Наташалыын 2017 үлэлиибит. Бииргэ үлэлээн алтыһан уже 5 сыл 6 сыл ааспыт. Онтон Наташа наһаа эппиэтинэстээх үлэлээх, высоковольтное испытание измерения, туох скрупулезный баа. Документальное сопровождение товар баас ыныргычүй, физическэй да түөр туох көмө көмөлөһөбүт, ол иһин туох чэпчэки. Чэпчэкитик да үктэнэҥҥин санааҕын да урбакка элэккэй да бэйэҕин сүрэхтэри тардаҕын чэммэлинэ э-э-эй чэммэлинэ о-о-о чэммэлинэ дьиэрэҥкэйгэ киирэн үҥкүүлэ киирэн үҥкүүлэ Лыҥкыр-лыҥкыр лыҥкынас, чуоран тыаһын санатын, оҥой Өтөрүүнэ тэҥҥэ ыытан бу эйиэхэ алгыһы Чэммэлинэ, эй-эй-эй, чэммэлинэ, о-хо-хо, чэммэһэлинэ дьиэрэҥкэгэ киирэн үҥкүүлэ, киирэн үҥкүүлэ. Нарынан чыгын кыз оҕото буолаҥҥын, көммүн киэргэлиҥ күн уотун санаттар, киэркэйбит дьүһүҥҥүн алыптах куоласкын, сэҥээрэн дьон-сэргэ тапталын бэлэхтиир. Чэммэлинэ, эй-эй-эй, чэммэлинэ, о-о-о, чэммэһэлинэ дьиэрэҥкэйгэ киирэн үҥкүүлэ, киирэн үҥкүүлэ. Чэммэлинэ, эй-эй-эй, чэммэлинэ, о-о-о, чэммэһэлинэ дьиэрэҥкэйгэ киирэн үҥкүүлэ, киирэн үҥкүүлэ. Спасибо большое. Какие все-таки у нас в республике талантливые медработники. Но я напомню, что для вас пела врач-лаборант клинико-диагностической лаборатории перинатального центра Екатерина Капчук. Полностью с тобой солидарна. Слово-то какое хорошее. Солидарность, единство. В работе вообще самое главное это что? Общность идей, интересов, целей и задач. Тогда дело только спорится, и люди приходят к большим результатам. Ну а с какими результатами встречает День труда следующий наш гость, мы узнаем прямо сейчас. Встречайте э, у нас в студии Галина Александровна Власова, очередной обладатель премии «Человек труда», медицинский дезинфектор, медицинская сестра Капитоновского дома-интерната для престарелых и инвалидов имени Кононова. Здравствуйте, добрый день. Здравствуйте, добрый день. Здравствуйте, поздравляем вас с тем, что вы получили эту премию. Очень большое спасибо. Ну и, пожалуйста, вам слово поздравительное. Ну, хочу, во-первых, поблагодарить главу Айсена Сергеевича за такое большое доверие и признание нас, простых рабо- рабочих. Ну, как бы считается, все равно простой рабочий, не руководитель я. И наша работа заключается в том, что мы работаем от всего сердца, и в нашей работе нет случайных людей. Все работаем по призванию, по профессии. В первую очередь мы создаем уют и тепло нашим проживающим, которые проживают в нашем Капитоновском доме-интернате. На сегодня их у нас 201 человек. Из них 115 человек маломобильных. Это значит, у нас туда входят колясочники и лежачие больные. А остальные сами за собой ухаживают. Ну, пользуясь случаем, хочу поздравить всех с праздником весны и труда, пожелать крепкого здоровья, семейного благополучия, мирного неба над головой и, конечно, больших трудовых успехов. Спасибо за внимание. Спасибо, Галина Александровна. В свою очередь, мы также поздравляем вас с праздником, желаем активной работы, высокого энтузиазма, прекрасного настроения и душевного счастья. Спасибо большое. До свидания. Но мы продолжаем, передаем слово нашим коллегам. Дьэ кырдьык ити курдук үлэһит дьон кырдьык манна талбыт киһи буолбакка идэлэригэр бэриниилээх уонна айылҕаттан айдарыылаах дьон кэлэн үлэлииллэр диэн ити биһиги ыалдьыппыт олус үчүгэйдик эттэ. Кырдьык биһиги идэ ыллыбыт даҕаны ол идэбитигэр бэриниилээх буоларгытыгар баргытыгар ыҥырабыт. Уонна то биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатын Государственнай циркатын үлэһиттэрин идэлээх союзтарын председателэ Анастасия Тимофеева. Анастасия иин бастатан туран бу бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит уонна биллэн турар бу бүтүн республика эйигин истэн олорор билим. Баһалыстаҕа даҕаны истиэх. Үтүө күнүнэн күндү Саха сирин олохтоохторо Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха Республикатааҥы циркэтин коллективин аатыттан барыгытын күөх маайынан үлэ саас күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Биллэн турар, цирка өрөбүллэргэ, бырааһынньыктарга күүскэ үлэлии турар. Бүгүн эмиэ ол курдук «Земля мамонта» диэн бары истибиккит боло, улахан этно-шоу проект турбута. Онтукайбыт бүгүн эмиэ көстүөҕэ. Көрөөччүлэрбитигэр анаан барыгытын күүтэбит. Бу проект туһунан кылгастык кэпсээтэххинэ, манна оттон улахан бу проект автора, директорбыт Сергей Расторгуев бу өр сыл илдьэ сылдьан, токкуйдаан олоххо киллэрдэ. Наһаа үчүгэй хатанна диэн бары үөрэбит. Манна улахан хамаанда үлэлэстэ. Москва курдук улахан куораттартан 200-тэн тахха ураты көстүүм тигилиннэ. Итиэннэ авторскай декорациялар оҥоһуллуннар, дорожка. Манна 60-тан тахса артыыс кыттыыны ылар. Бу аан дойдуга көстүбэтэх номердэр бааллар, онон бары кэлэн сэргиэххит диэн күүтэбит. Оннук Ирбэт тоҥҥо соҕотох циркэ бу биһиги бриллиантовай циркэбит буолар. Марфа Сергей Расторгуевтар ааттарын сүгэр. Онон эйигинэн сиридэн циркэ бары үлэһиттэригэр махталбытын эҕэрдэбитин ыытабыт. Онон онтон күндү көрөөччүлэр эһиги бырааһынньыгы, бырааһынньыктааҕы настроение сөбэҕитигэр биэрэ бэлэхтии, цирканы кытары бииргэ тэҥҥэ буолун диэн ыҥырабыт. Онтон билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Сахабыт сирэ сиртэн хостонор баайынан эрэ буолбакка, ураты харыстанар сирдэринэн олус дьикти уонна киһи эрэ сөҕүөн курдук айылҕатынан баай. Кырдьык, биһиги Сахабыт сиригэр айылҕа хайа да муннукка тиийдэххинэ уратытык көстөр. Дьыл хайа кэмигэр тиийэргинэн тэн тутулуга суох. Ол да иһин буолуо, Сахабыт сиригэр туризм кэнники кэмҥэ күүскэ хайдар. Ол курдук бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыр Ленские зори хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ дириэктэрэ Нам улууһуттан сылдьар Юрий Прокопьевич Ермолаев үтүө күнүнэн уонна бастатан туран бырааһынньыгынан буоллун эһиэхэ. Аты Юрий Прокопьевич эмиэ бу үлэ киһитэ анал аакка тиксэн үөрэн турар, кырдьык сирэйигэр хараҕыгар мичээри баар олус үчүгэй. Дьэ уонна Юрий Прокопьевич баһаалыста эҕэрдэлиэххэ, онутон бу манык ситиһи туохтан кэлэрий? Махтал. Дьэ, бастатан туран, бар дьоммун, Саха эрин олохтоохторун барыгытын бүгүҥҥү күөх үөрүүлээх бырааһынньыгынан итиистин эҕэрдэ буоллун. Оното бу маннык үрдүк аакка тиксэн бу бу маннык мероприятияны уураах таһааран сүүрбүт-көппүт тэрээһиҥҥэ сылдьыбыт дьоҥҥо улахан махтал тиэрдиэхпин баҕарабын. Онотон биһиги бу бизнеспит туризмҥа дьарыктаммыппыт быйыл ровно 15 сыла буолла. Оното биһи бизнеспит семейнай, Бары бу кэргэним, оҕолорум, билигин уже сиэннэрим кыттыһаннар, онон түбэлтэннэн туһанан кэргэммин Альбина Петровна оҕолорбор, сиэннэрбэр улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу биһи уопсай кыайыыбыт уонна ситиһиибит буолар. Очо эһиги үлэҕит бу маннык утумнанан баран-баран иһэр кыахтаах Конечно. Билигин ото биһи икки уже турбаазалаахпыт, онтуйбутунтан сектик быһыытынан хайдах кыайарбытынан ону хайыннаран төлөлөтө турабыт. Ити билигин бу устууну көрөбүт, сайыҥҥы кэрэ көстүү, кырдьык айылҕа хайа да муннугар кэрэ буллаҕа. Дьэ эһиги баазаҕыт дьэ сайдыытыгар дьиэ кэргэҥҥит улахан көмө буолар эбит. Оннук буолар. Оны куораттан чугас буолан дьон олох хыдьара буолуо. Дьон хыдьар, дьон үчүгэй хыдьар, биһирииллэр. Тоҕон уже пикерлы биллэр буолан ону биһи да астынабыт, ону онно дьон өссө элбэхтик кэлэригэр күүскэ үлэлии сатыыбыт. Атын сиртэн кэлэллэр дуо, тономукка? Кэлэллэр аха. Туризм сайдыына хайдах көрөҕүнүй? Туризм осенан особенно Хаха сиригэр инникити улахан. Онотон билигин биллэн турар бу буола турар событиялар да буолтун иһин ол гынан мими санаабар бу барыта үчүгэйгэ уонна биһи кыахпытын көрдөрөн өссө үрдүк таһымнарга таххыахпыт диэн мин олох күүскэ эрэнэбин. Онотон биһи бу эйгэ үлэлии сылдьар дьоннор биһи министерствобыт биһи халалтыбыт бииргэ былааспыт бииргэ үлэлээтэхпитинэн улахан ситиһиигэ тиийэппит саха сирэ тем более аан дойдуга потому что миэхэ омук дьоннор элбэхтик сылдьаллар уонна төлө хаама саха сирэ конечно көстүүлээх айылҕата тыытыллыбатах үчүгэй үчүгэй ба эппиккэ көстүө дьоннордоох киһи кэлэ сынньанан эрэ баар только үчүгэй тэрээһин наада Тэрийэн эрэ береха наада да конечно Дьэ, Юрий Прокопьевич, эйиэхэ махталабыт. Бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар, уонна ити курдук дьиэ кэргэнинэн өссө да үлэҕэ хамнаска тахсалаах буолар эбит. Махтал, аха, махтал. Дьэ, билигин салгыы биһиги эмиэ айаннатаммыт, үлэ дьонун уруйдуубут, айхаллыыбыт. Ол курдук аны Николай Федоров тиэ корреспондеммыт хотоҥҥо киирэн тыа хаһаайыстыбатын сайыннара сылдьар дьону кэргэнэ уһулла, ол материалы көрүөҕүҥ. Алдан Кутанатыгар кэлэн турабыт. Бүгүн биһиги Марфа Семеновнаҕа ыалдьыттыыбыт уонна биһиги эн хаһаайыстыбаҕын, онтугайгын, кыылларгын, сүөһүлэргин көрүөхпүт дии. Дьара үтүө сарсыарданан буолуохтун. Үтүө сарсыарданан буоллун. Дьараттан эн бастан туран бэйэҥ тускунан кылгастык кэпсээ эрэ. Мин дьиҥнээх кутан олохтооҕобун, манна төрөөбүтүм. Онтон сельхоз техникуму бүтэрбитим, ветеринарное отделениены. Онно манна кэлэммин дойдубар үлэлээбитим. Үлэлээн, онтон биһи билэригитин курдук туохпут эстибитэ. Онтон бу дьэ ол личный хаһаайыстыба көстөхпүт дии. Личный хаһаайыстыбам урут ата иһин элбэх этэ, сүөһүм билигин буолла аҕыйаатар аҕыйаан иһэр. Быйыл буоллаана иккири ыанарынахтаахпын, уонна биир торбостоохпун. Сөп, онтон эн бэйэҥ дьиэ кэргэн ийэтэйин буоллаҕыҥ дии? Дьарыттан бэйэҥ дьиэ кэргэниҥ туһунан сырдат эрэ. Оҕонньордоохпун. Егоров Прокопий Юрьевич тыска тутаах үлэһитэ. Онон быйыл үлэлээн бүттэ, 42 сыл быһа үлэлээбитэ. Мин буоллаана эмиэ пенсионеркабын, пенсия олоробун. Түөрт оҕолоохпут, икки уоллаахпын, икки кыыстаахпын. Уолаттарым эмиэ тыас ЖКХ үлэһиттэрэ, туйгун үлэһиттэр эмиэ. Ити улахан кыыһым ити директор. Кара кыыһым бу манна олорбот. Атын дойдуга Уус Алдаҥҥа олохсуйан олорор. Икки ынах сүөһүлээхпин, икки икки двойнай уонна сылгылаахпыт икки туохтар кабылалар. Оччоҕуна эһиги бэйэҕит үрүҥ аскытын, эккитин, үүккүтүн сиэн олордоххутун наһаа үчүгэйдик. Бэйэбит киэнэ. Сайын, сайын аайы оттуубут. Бары тугунан, семьябытынан. Оҕолорум көмөлөһөллөр, күтүөттэрим, уолаттарым. Дьэ наһаа үчүгэй дьиэ кэргэнитинэн бары оттуур буоллаххыт дии. Оттуубут наһаа үчүгэй бары антан туохтаахпыт, сайылыктаахпыт. Ол сайылыкпытыгар бары бары бары. Оттон ол оттуургутугар төһө элбэҕи оттуугутуй? 12, 10, 15 тоннан оттуубут. Дьэ, биһиги бу хотоҥҥо киирдибит. Дьэ, билигин Марфа Семеновна билигин биһиэхэ туох баарын кэпсээр манна. Бу быйылгы торбоһум декабрьга төрөөбүтэ. Оҕус биир ынаҕым торбоһо, к сожалению, өлбүтэ. Онно бу биэс алта кууруссалаахпын быйыл хаҥа аллым. Хаҥа иитэн эрэбин кууруссаны. Дьэ, начало. Үчүгэй буоллааны элбэтиэҕим. Саҥа саҕалаатыҥ. Саҥа саҕалаатым. Дьэ, оттон бу маннык кууруссаны иитэр төһө уустук эбитий? Оттон аһаан нук буотах үчүгэй, ну аһымньам баайлар, үрдээн айыллар. Оттон бу бу эдэрдэр үс түөрт ыйдаахтар. Ол иһин пока өссө сымыытты иликтэр. Маайыттан сымыыттаан барыахтаахтар. Сөп очоҕуна уопсайынан бу эн хаһаайыстыбаҕар туох-туох баарын өссө төгүл хатылыахха эрэ. Ынах, икки сүөһү, ынах баар, икки сылгы баар, уонна бу алта куурусса. Э, уонна тоҕустаахпын бу кыра киһи. Сөп уонна өссө эн бэйэҥ тугу бэлиэтээн элбэн биэриэххин баҕараҕын? Ата үчүгэй, сүөһү иитэр наһаа үчүгэй, доруобуйаар да үчүгэй уонна эдэр оҕолорго этиэхпин баҕарабын, баһаалыста сүөһүтэ иитиҥ. Все-таки бэйэҥ хаһаайыстыба бэйэн аһын барыта. Этиҥ бэйэҥ киэнэ үүт үүт сүөҕэй барыта бэйэҥ киэнэ арыы да оҥоруоххун сөп элбэх буоллаана. То куурусса уонна бэйэтэ сымыыт эмиэ барыта экологически чистая. Барыта бэйэ киэнэ бар. Кып-кыра күөрэгэй, күөх оттон күс ылан, күөрэйэн үрдүккэ, күөрэйэн тахсаҥҥын, дьиэрий-дук, дьиэрий-дук, дьиримни сылдьаҥҥын, күөрий-дук. үчүгэй махтаныаҕыҥ биһиги ыалдьыппытыгар ичи курдук Антонина Гаврильевна Николай Константинович Ширяевтар ааттарын сүгэр Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия омук тылыгар учуутала Василина Назарова олус үчүгэй биһиги бары сөбүлүүр ырыаларбытыттан попурины бэлэхтээтэ. Киһи үҥкүлэһиэх, ыллаһыах курдук. Бат дьэ киһи көрөн бу тэбис тэҥҥэ барыта бу манна бүгүн ыллыыр ырыаһыттарбыт, туох бар музыкальный нүөмэрдэр барыта тэрилтэлэр бэйэлэрэ турулбут наһаа үчүгэй нүөмэрдэрдээхтэр. Онуттан ыһыалай ансамбллар бааллар дьэ киһи ымсыырар. Эн биһэн би ансамбл курдук буолуппутунан. Били Барахсан узкий диэн ансамблда. Кырдьык саха оһоҕун иннигэр олоҥхоһот атын ыҥырыгар ырыаһыт диэн мээнэҕэ эппэттэр. Төһө даҕаны күстээх үлэҕэ сырытталлар. Ити олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбата буоллун, гаас үлэһиттэрэ буоллун, быраастар буоллуннар, учууталлар буоллун, бары ырыа-тойук үҥкүү эрэ аргыстаах ыдьаллар. Оччотугар эрэ кырдьык үлэ тахсар буолар. Оннук бөҕө буолаа дии. Онотон билигин биһиги салгыы баран иһэбит. Бу манна студиябытыгар көрсөбүт Ньурбатааҕы оҕус искусствотын оскуолатын декоративнай-прикладной айар үлэҕэ уһуйааччыта Алиса Васильевна Егорова кини Ньурбаттан анаан-минээн айаннаан кэллэ. Онуттан эҕэрдэлиибит үлэ киһитэ номинацияны ылан эмиэ сүргэтэ көтөҕүллэн турар. Эҕэрдэ буоллун! Дьэрэ, Алиса Васильевна, эн бу оҕону үөрэтиигэ бэйэн туспа программалаах, айар үлэлээх киһибиккин, дьонун кыратык кырдатыаха дьоммутугар баһаалыста. Мин булана төрдөн бис сыл тохору үлэлээппиттэн 38 сыл бу оҕо эйгэтигэр үлэлээтим. Икки тыһанча сылтан искусство оскуолатыгар, Ньурбатааҕы искусство оскуолатыгар бэйэм «Живая вышивка. Наследие предков» диэн авторскай программанан үлэлээтим. Оттон уопсай түмүгүнэн көрдөххө бу сүрбэ үс сыл тухары үлэлээтим уонна бу оҕуруо курдук тиһиллэн-тиһиллэн оҕолор дьэрэкээн үлэлэрэ маастардар үлэлэриттэн хаалбакка тиһиллэн-тиһиллэн дьэрэкээн оҕуруо курдук бар дьоммутун киэргэтэн сөхтөрө-махтара турабыт. Вот. Уонна түгэнинэн туһанаммын эҕэрдэлиэм этэ бу маай эйэ маай бырааһынньыктарынан уонна истиҥник саныыр коллективпын уонна чуолаан тэрилтэбит салайааччытын Евсеева Елизавета Романовнаны улаханнык диэн махтанабын барыларыгар уонна истиҥник барыларыгар доруобуйаны элбэх творческай үлэни баҕарабын. Оннук ээ. Дьэ онтон кырдьык оҕо кыра эрдэҕиттэн айа-тута улааттаҕына салгыы олох киэҥ артыырыктанарыгар биллэн турар бэйэтин миэстэтин кырдьык дэбигис буолар буоллаа. Дьонон Алиса Васильевна эн ити олус улахан үлэни оҥоро сылдьаҕын, бэйэҥ да билбэккинэн буолуон сөп. Кэнчээри чаппыт дии айар тутар үүнэн тахсарыгар хайдыылаах киһи буоларыгар эн кылааккын бу курдук Ил Дархан бэлиэтээбитэ эмиэ үчүгэй, онон дьэ кынаттанаҥҥын өссө үлэҕэр хамнаска ситиһиилэри баҕарабыт. Сөп. Онуттан салгыы биһиэхэ эҕэрдэҕэ эмиэ кыттыһаллар. Ол курдук сюжет быһыытынан көрөн ааһыаҕыҥ Дороги Арктики үлэһиттэрэ бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Мин Арктика суол Саха Республикатын казеннай тэрилтэтин Муҥутааҕы учаастагын үлэһитэ буолабын. Учаастакпыт үлэһиттэрэ сэтинньи ыйтан хаҕалаан биир тыһыынчаттан тахса километрдаах ири хааччыйаллар. Индигир кыһыҥҥы суолбут Уснера бөһүөлэгиттэн саҕаланар уонна Аллайыаха бүтэһик нэһилиэгэр тиийэр. Сүрүн сыалбыт суоппардар куттала суох айанныылларын туһугар. Бу муус устар бүтэһик күннэригэр суолбутун саппыппыт. Первомай үлэ бырааһынньыга буолар. Ол сиэринэн биһиги үлэлии сылдьабыт. Күндү чугас доҕотторбутун, күндү кэллигэлэрбитин кэлэн иһэр Первомай үлэ бырааһынньыгынан ис-истинник эҕэрдэлиирбитин көҕүлээһин. Эҕэрдэ! Туругурдун Сахабыт сирэ! кэппэтэх Кыланнах батыыһа кырыгыһы билбэтэх Өлөрсөр өһүөнү өтөрү көрдөрбөт Күн күрэс күрэҕэр өһүүлэр үгэстээх Сонордьут сорсунун балыксыт бастыҥын Быраттар быһыйы күлүмэх күстээҕи Тургутар күрэххэ уйгулаах ыһыахха Бүгүн ол чыпчаалга угуйар сулускун Олоҕо чулуута эр бэрдин эрэлэбэт Хара бэт хара сүрэх бөрүйэттэн үйэҕэ Эн аатын аттаны урааҥхай саханы саргылы Олоҕо чулуута эр бэрдин эрэлэбэт Хара бэт хара сүрэх бөрүйэттэн үйэҕэ Эн аатын аттаны урааҥхай саханы саргылы Үс саха үөскээбит сахабыт кырайа, Сүүс омук төлбөлөх олорор дойдута, Күрэннэх үлэннэн барҕара сайыннын, Эн атын эйэлээх олоххо түстэтин. Олоҕун чулуута эрибэрдин эрэлэбэт хара бэрт хара сүрэх үрүйэттэн үйэҕи. Олоҕун чулуута эрибэрдин эрэлэбэт хара бэрт хара сүрэх бөрүйэттэн үйэҕэ эн аатын аттаны урааҥхай саханы саргылыы. Долан Бочкарев! Долан Бочкарев олох-дьаах коммунальнай хаһаайыстыбатын гуманитарнай интернет тэрилтэ исписэлииһэ. Уонна халаан көрүҥ бэйэтэ айбыт мелодиятыгар ырыатын бүгүн биһиэхэ Майаҕатта Бэрт Хара туһунан олус үчүгэй ырыаны бэлэхтээтэ. Ырыаны эрэ буолбакка, ону сэргэ эһиги бэйэтэ устуута эмиэ клибин көрөн аһардыгыт. Олус үчүгэй. Ити курдук наһаа талааннаах дьоннор үлэлииллэр дии. Тэп, онтон биһиги бу студиябытыгар ыҥырабыт Саха Республикатын судаарственнай уонна общественнай хааччыйыы тэрилтэлэрин идэлээх союзтарын кэмитиэтин председателин Вячеслав Петрович Алексеевы. Үтүө күнүнэн, онтон бу биһиги бары бырааһынньыкпыт булаҕа дии, үлэлии сылдьар дьоннор бырааһынньыгынан истиҥ эҕэрдэ буоллун. Вячеслав Петрович, эн комитеккэр олус элбэх тэрилтэ киирэр эбит. Уонна олус улахан эппиэттээх үлэҕэ сылдьар тэрилтэлэр дьэ ханныктар киирэллэрин этиэхтэрэ. Чугастабыллаах биир дойдулаахтарбыт биһи хитрилээх биһи профсоюзпут хитрилээх былаас федеральнай, республиканскай былаас органнара бэйэни сылыныы муниципальный образованиелар бары киирэллэр. Ону таһынан бу общественнай тэрилтэлэр ол курдук ити туох баар өҥөнү оҥорооччу социальнай учреждениелар, дома интернаты буоллун, психоневрологический диспансер, онно ити фонд социального страхования, билигин ити пенсионный фонд эмиэ бүтүннүү киирэр, ити бары государственный өҥөнү оҥорор тэрилтэлэр киирэр. Уопсайынан 14 тыһыынча 800 биэһиниккэ чилиэннээхпит. Оо, элбэх эбит Олох маннык ахсааммыт элбээн иһэр. Бу профсоюз чилиэттэрэ. Дьон оттон Вячеслав Петрович кырдьык элбэх киһини хабар эбиккит. Эһиги үлэҕит сүрүн сыала-соруга туохханый? Биһи сүрүн сыалбыт диэн манайгытынан үлэ миэстэтинэн хааччыйыы, хас биирдии киһи бэйэтин идэтинэн үлэлээх буолуохтаах. Кини ол үлэтигэр сөп түбэһинэн бэйэтин квалификация сөп түбэһиннэринэн хамнастаах буолуохтаах. Кини үлэлии үлэтэ бүтүннүү охрана труда өттүнэн хааччыллыахтаах. Онно кини бэйэтин бырааба барыта көмүскэллээх буолуохтаах. Ол туһугар үлэлиибит. Дьэ уоннаттан Вячеслав Петрович дьоммутун сэргэбитин эҕэрдэлиэххэ. Чубаастабыллаах Саха сирин олохтоохторо кырдьык хитэриилээх союзтарга быйыл үтүө сыл баар буолла. Ол курдук ФНПР дьаһалынан биһиэхэ социальное партнерство тыла биллэриннэ. Ол курдук профсоюзтар уонна үлэ биэрээччилэр үлэлэрин туһунан. Маны күүһүрдэр туһунан онуттан биллэн турар Саха сиригэр үлэ сыла биллэриллибитэ бу Айсен Сергеевич Николаев биһи баһылыкпыт дьаһалынан бу метох төһүрдээх үчүгэй бу үлэ киһитин кини аатын суолун кини үлэтигэр суолтаны биэриини уонна кинини чиэстээһиҥҥэ быһыл үрдээх улахан суолталаах буолла ол курдук ити биһи көрөбүт манна быйылгы уже биэһэн киһи үлэ киһитэ диэн улах приз туттулар. Онно мин баарыам этэ быһылга баргытыгар кытаанах доруобуйаны, инниквитиэр эрэли, уонна дьоллоох олоҕу. Аха, оннук уонна тетен аһарбытын курдук партнерство дьэ инникитин сайдан дьон үлэлээх буоллун, үлэ миэстэтэ тахса турдун диэн баҕа санаабытын этэбит. Махтанабыт Вячеслав Петрович, үлэҕитэр ситиһилэри. Сәбдері салгыы эмиэ хайаннатан иһэҕин, аны билигин биһиги бэйэлээх бэйэбит аспыт остуолбу хотойорунан тардыллар буоллаҕына, аҥардас тот аһааһынары буолбакка, биһиги чөл турукпут, доруобуйабыт эмиэ мэктиэтэ буоллаҕа. Онтон эмиэ тутулуктаах, онон билигин саамай үчүгэй диэн ханнык баҕара маҕаһыыҥҥа киирдиҥ даҕаны эн бэйэ оҥорон таһаарбыт аһылыгын, хаачыстыбалаах аһылыгы ылар кыахтанныбыт дии уонна сылтан сыл аайы көрдөххө, бile этэргэ дылы арааһа элбээн иһэр. Оннук. Ити Вячеслав Петрович эмиэ билэтэн эппитин курдук үлэ киһитэ диэн анал аатынан кырдьык билэтээбиттэрэ бу үлэҕэ төһүү күүс буолар. Онтон бу номинация биэһин үлэ киһитэ аакка киирбит дьонтон биир эмиэ бастыҥнара. Бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта Алексей Петрович Герасимов. Баһаас Алексей Петрович ыҥырыахха фермер ас бэйэ аһа бааһыны хаһайыстыба халайааччыта. Браво. Үрдүк аккынан эмиэ эҕэрдэ бэйэ аһын хоточчу тардар дьон буоллаххыт дии. Эһэ аскытыгар холору тугу киһи булан ылыан сөбүй? Оттон маннык диэн бастатан туран мин бу хэбиэскэй кэмҥэ иитиллибит дьону кинилэр күн баччааҥылы үлэлии хамсыы сылдьарбытыттан мин үрдээн киэн тутта көрдүм бүгүн бу биэһуон киһи ортотугар Хэбиэскэ кэмҥэ иитиллэн тахсыбыт, кино оскуолатын ааспыт дьоннор үрдээх тэрээһиннээхтик күн бүгүн үлэлии сылдьаллар диэн. Уонна бастатан туран махтаныам этэ бу биһиги республикатааҕы баһылыгар Айсен Сергеевич Николаевка бүгүн кини үлэ киһитэ диэн аат булгуччу баар буолуохтаах, үлэ сыаналаныахтаах диэн бу республикаҕа эрэ буолбакка бүтүн Россияҕа итини биллэрбитинэн. Биһиги тон этиэххэ наада бэйэ аһа диэни таһаарабыт. Бу бородуксуйа мин мэддьэтэбин бу саха дьоно биһиги төрүт былыргаттан куртахпыт, быарбыт, үөспүт барыта чараас намчы буолан биһиги бэйэ аһыгар үөрэнэн хаалбыппыт. Онон биһиги төрүт аһылыкпытыттан күн баччааҕылар ахсыбакка аһыы сиһиртахпыттан чөл доруобай буолуохпут диэн саныыбын. Онон биһиги итинник ааты иҥэринэммит үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Уонна баҕарыам этэ бэйэ аһа диэн өйдөбүл биһиэхэ дьоммутугар сэргэбитигэр баар буолан биһиги кэлэр ыччаттарбытын, кэлэр кэнэҕэски ыччаттарбыт чөл доруобай буолалларыгар биһиги үлэлииргэ баҕалаахпыт. Уонна оттон эти аһарыахха наада бэйэ аһа диэн бренд буолан бу биһиги Сахабыт сирин олохтоохторун чөл туруктаах оҥороругар баҕарабыт. Устууну эмиэ көрөбүт көрөлүн ол. Аха. Дьокуускайга эрэ буолбакка республика улуустарыгар эмиэ тиийэр буоллаҕа дии. Оттон кыахпыт баарын үлэлии сатыыбыт. Биллэн турар этэн аһарыахха наада ити санкциянан сибээстээн улахан мэһэйдэр производство үөскээтилэр. Ол гынан баран били баҕарар баҕарар баҕабыт диэн хайдах туруулаһан үлэлээн хамсаан дьоммутун үчүгэй аһылыгынан киһитин Аһыл бу эт аһылык эми элбэх эбит эһиэхэ уна этин томантан эралар буолахыт дии. Эт оттон этен аһарыаххына республикаҕа биһиги сүүрбэ сэттэ бырыһыаны хааччыйабыт эт аһылыгынан. Онтон хэттуон бырыһыан олаата тас дойдуттан киириэхтээхтэр. Тас дойдуттан Россия барта биир. Россия тас регионтан булай. Тас регионтан. Италтай курдук улахан хиддаах уоттаах сүөһүнү уһуннук тэнитэн иитэр хаһаайыстыбалартан биһиги эмиэ үлэлэһэбит. Ону кистээбэккэ этэбит. Оттон бу оҥорон таһаарбыт бэлэм бородууксуйаҕа атыыга төһө хомаҕатык барар? Этиэн аһарыахха наада бу мин хаамай үрэрим диэн маа Дьокуускай куоракка олохтоох аһы атыылыыр маҕаһыыннар аһар элбэхтэ. Ити ферма буоллун, мая баалы буоллун. Маҕаһыыннар иһи хатахха договордаһан атылаһар. Оннук маҕаһыыннар биһи тахсаннар оттон биһи бородууксуйа атыылыыллар, онтон биһи киэн туттабыт. Бу Уопсайынан олохтоох аһынан атыылыыр маҕаһыыннар дэлэйэн бу Дьокуускай куоракка баар дьону сэргэни бэйэлэрин астарынан бэйэбит аспытынан аһаталларыгар биһиги күн баҕалаахпыт. Ото дьон оннукка наадыйар буллаҕа диэн учулаттаха дии. Оттон ол ата спрос бар. Дьон атылаһын баҕалар, баҕарар, ол ата эһиги үлэҕэ өссө күүһүрэр. Оннук эрэ буоллун диэн баҕалаах. Дьонон эһиэхэ махтанабыт. Алексей Петрович, онутун игинен сириден бу эн тэрилтэҕэр иметтин үнүүнү, сайдыыны биһиги. Махтал. Ити курдук көрөөччүлэрбит оттон бүтүн бүгүн көрө олорор дьоннуттан бары даҕаны көрбүт булуохтааххыт бэйэ аһын төһүннэн качестволаах аһы аһыыбыт даҕаны оччонон биһиги доруобуйабыт бөҕөргүүр. Уонна ти нэдиэлэҕэ чиппиэр бар дии рыбный день диэн дии холобура балык күнэ диэн. Ол курдук арай биһиэхэ төрүт ас күнэ диэн баар буоллун. Ону бүгүн этэн кэбиһиэххэ. Сэрэдэни төрүт ас күнэ диэн биллэремиэххэ. Бэйэбит сэрэдэни чэппиэр иннинэ сэрэдэҕэ төрүт ас күнэ диэн биллэриэххэ. Дьиэҕитин оккутугар төрүт аспытын, хартабытын, хааммытын, селейбитин барытын буһастан аһыахха. Сэрэдэҕэ буолбатах бэнидиэнньиккэ диэххэ. Чаны биһим мөккө туруохха. Сайа баҕар күнү оҥоруохха сөп Билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн эмиэ салгыы көрсүөхпүт. Дьэ курдук биһиги бырааһынньыктааҕы эфирбитин салгыы баран иһэбит. Үлэ, саас, маай бырааһынньыгын көрсө биһиги бырааһынньыктааҕы эфирбитигэр эфирбитин көрө олороҕут диэн санатабыт. Үлэ, дьол, үлэ үөрүү, үлэ үүнэр, сайдар суол диэн биһиги народный поэппыт эппитин курдук кырдьык даҕаны үлэттэн үөрүүнү, дьолу, соргуну эрэ сомсон ылыаҕыҥ. Оттон билигин аҕа ууһун барҕардан, ийэ ууһун тэнитэн, утум үлэһит дьон бааллара уонна салҕанан бу эйгэ баран иһэрэ олус хайҕаллаах. Ол курдук аҕатын ууһун аатырда сылдьар ыалдьыттаахпыт Мэҥкэр диэн дьиэ кэргэн ферматын төрүттээччи Белые ангелы хааччахтаммын эппиэтинэстээх тэрилтэ генеральнай директора Саргылана Афанасьевна Рожина бүгүн биһилдьиппит. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бырааһынньыгынан. Дьэ, Мэҥкэр диэн аттаах аҕаҥ ууһун аатынан олус үчүгдүк тэрилтэ тэринэн үлэлэтэ сылдьар бу тэрилтэн тугунан дьарыктанарый? Биһиги чабастаан эттэхпинэ, саамай бастакыта Мэҥкэртэн саҕаламматаҕа. Бастаан биһиги бу кырдьаҕастары уонна инбэлииттэри көрөр пансионат туппуппут, оҥорбуппут. Онно билиҥҥи күҥҥэ 61 киһи көрүллэ истиллэ сылдьар, толору хааччыллыыга. Ол онтон кинилэри бу сибиэһэй аһынан аһатыахха диэн өйтөн-санааттан биһиги тыа Амма улууһугар тиийэммит тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанаммыт саҕалаабыппыт. Ону Аммабыт улууһа өйөөн агростартапка киирэммит Минсельхоз гранын ыламмыт птицеферма туппуппут болар. Онно биһи көтөрдөрү түргэнник ситэр салааны көтөрдөрү иитэбит, бары боруодатын бартын көрөбүт. Онно ону таһынан биһиги бу мүөтүнэн дьарыктанар буолабыт. Уонна дьааҥы һылгытын аҕаламмын дойдубуттан аҕалан иитэһэччир буолабыт. Төһө өр буолла уонна бу тэриллибитэ? Бу Аммаҕа баран олохсуйбуппут үс эрэ сыл буолла, төрдүс сыла буолар. Дьарыктаммыппыт сүрбэ сыллаахтан хаҥа дьарыктанан саҕалаатыбыт. Көр, бииртэн биир тахсан иһэр диэн. Дии хаһан эрэ миэхэ эфиргэ кэлэ сылдьыбыккыт быһалаах. Эмиэ дии маны кэпсээ. Холобура, биир тэрилтэни тэрийэр, онно анаан өссө иккис тэрилтэ тэриллэр. Ити курдук өссө салҕанан барын сөп буолар аха. Барыан сөппө буллаачы. Тус туораттан үлэһиттэр бааллар дуу эбэтэр ола дьиэ кэргэннэрэ дьарыктанар? Биһиги бу маны бастаан саҕалыахпыттан дьиэ кэргэммитинэн саҕалаабыппыт. Билигин даҕаны дьиэ кэргэммит бары онно кыттыгас буолаллар, үлэһит буолаллар. Уонна үлэһиттэрдээхпит. Пансионаппар сүрбэттэн тахса үлэһиттээхпин. Туохпутугар биэс биэс үлэһиттээхпит тыа хаһаайыстыбабытыгар. Аха. Ону бу дьиэ кэргэн фермата диэн олох туспа чөбай ааттаах эбит. Улата бу манан дьиэ кэргэттэргэ эмиэ тарҕатыахха сөп буолаа дии атыттарга. Оннук баҕабыла биһи маны пансионакка эрэ ас оҥоробут диэн буолбатах. Аны бу билигин Аммабыт улууһугар толору хааччыйан олоробут. Бұл толору хааччыйан диэн улаханнык эттим баҕалаах. Хааччыйарга былаанныыбыт. Онтойбутун билигин оҥорон таһар продукциябыт оттон мүөппүт деген холобура республикаҕа барар. Амгинский мед диэн бренд ылбыппыт уже, знак качества оҥордубут. Уонна улахан өссө даҕаны тэнийэн, улаатан бу Аммабыт эрэ улууһун буолбакка республиканы хааччыйар санаалаахпыт, ылар санаалаахпыт. От эти бэлэм бээлэр хымыттыыр, бээлэр бу ас аҕалар көтөрдөрү дьон кэлэн ылар да бэйэтэ ииттиэн баҕарар. Би тыыннааҕынан чоппускаларынан эмиэ таһааран атылыыбыт. Бу сааскыттан сымыттыыр куруссаны, индюк оҕотун хото ииттэр буоллулар. Хаас сымыытын, чугастаах улуустар игин бэйэлэрэ ыланнар, птицеводтар ыланнар инкубатордаан таһаараллар. Он олоннукка биһи бу родительское стадо диэн тутабыт. Оны инкубационный хымыт эмиэ атылыбыт, чоппусканан эмиэ атылыбыт, уонна этинэн диэбит курдук. Былаангыт наһаа элбэх эбит, оны үлэҕэ хайысхатын эмиэ өссө элбэх эбит. Аспыт кэпсэтиибитинээр өссө элбэхи курдук көрөбүн. Онутун оҕолоргут эмиэ кыттыһан үлэлииллэр. Оҕолорбут бары кыттыһаллар була. Оҕолорбут хуохтар эбитэ буоллар бу маннык элбэҕи кыайыахпыт суоҕа этэ дии саныыбын. Дэ үчүгэй Хас биирдии ыалдьыппыт кэллэҕин аайы дьиэ наачуйда дьиэ кэргэн бэйэлэрэ онтон оҕолоро онтон сиэннэрэ ити курдук утумнаан халханан бара туран тэнийиэн сөп эбит. Үлэннэн холобур буолар. Дьонон эйиэхэ махтал буоллун Саргалан Афанасьевна бүгүн кэлэн ыдьытаабыккар, уну тэйигинэ сэрэдээн, уну улахан дьиэ кэргэҥҥэр эмиэ ситиһиилээх үлэни-хамнаһы биһиги баҕарабыт. Махтал. Салгыы биайынатабыт. Ити курдук биһиэхэ оттон студияҕа ыҥырабыт Дьокуускай куорат 15 нүөмэрдээх «Северные звездочки» уһуйаан үлэһитин Лидия Ивановна Шадринаны. Лидия Ивановна үтүө күнүнэн бырааһынньыгынан буоллун эйиэхэ. Онуттан бу уһуйааҥҥа үлэлии сылдьар. Дьиҥинэ маннык ылан эттэххэ, туох баар үлэһит киһи кыра оҕо сааһыттан арааһа саҕаланар буолуохтаах дии. Ити биһиги эрдэтээҥҥэ дьыппыт этте дьи холобура оҕону үлэтинэн иитэбит диэн эһиги эмиэ үлэни өрө тутарга иитэр-такайар дьон буолуохтааххыт. Аха, оннук уонна мин бүгүн туһаайан патриотическай иитии туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Аха, бу сыл кулун тутар 30-31 күннэригэр биһиги дойдубут киин куоратыгар Москваҕа «Разговоры о важном для взрослых» диэн улахан ис хоһоонноох үөрэтэр семинар буолан ааспыта. Аха, биһиги делегат, биһиги республикабытыттан отуттан тахса киһилээх делегация бара сылдьыбыта. Аха, бу тэрээһиҥҥэ Дальний Восток куораттарыттан үөрэх, культура үлэһиттэрэ мустан, оҕону хайдах уһуйаантан саҕалаан дойдутун таптыыр, билэр, айылҕатын харыстыыр, дьонун убаастыыр, дойдутугар бэриниилээх буоларыгар биһиги тугу гыныахпытын сөбүй диэн, хайдах үөрэтиэхпитин сөбүй диэн кэпсэтии буолбута. Онтон эһи билэргит курдук киһи олоҕор оҕо саас уһулуччу суолталаах кэрдиис кэм. Оҕо бары өттүнэн сайдарыгар тулалыыр эйгэтэ, дьиэ кэргэнэ улахан суолталаах. Дьиэ кэргэн бастакы иитээччи буолар. Төрөппүттэр оҕолоругар холобур буолуохтаахтар. Аны, аны туран дойдубут былааҕа, гимнэ, гиэрбэтэ туох суолталааҕын оҕо билиэхтээх уонна дойдутугар бэриниилээх буоларыгар улаатарыгар биһиги кыһаллыахтаахпыт. Ону ааһан биһиги дойдубутугар араас омуктар олороллор. Ону эмиэ оҕоҕо өйдөтөн, убаастабыллаахтык сыһыаннаһа үөрэтиэххэ наада. Аны оҕону араас экологическай проектарга кытыннаран айылҕаҕа сыһыанын тупсарыахха сөп. Онон төрөппүттэр, иитээччилэр, учууталлар оҕо бары өттүнэн сайдарыгар бары бииргэ үлэлиэхтээхпит. Оччоҕо Оччоҕо күнтэн күн онто хатыланан, сыыйа бөҕөргөөн, оҕо ис айылгытыгар кубулуйар. Онтон биһиги уһуйааммытыгар патриотическай иитиигэ туох үлэ барар диэн буоллахха, сыллааҕы былааҥҥа киирэн үлэлиир, онон салайтаран араас тэрээһиннэр буолаллар. Холобура, хас понедельник аайы уһуйааммытыгар биһиги дойдубут гимна тыаһыыр. Аны туран бу ахсынньы ыйга уһуйааммытыгар «Маленькие патриоты большой страны» диэн акция ыыппыппыт. Онно билигин бу спецоперацияҕа сылдьар биир үөлээннээхтэрбитигэр оҕолор, төрөппүттэр, үлэһиттэр буоламмыт перчатка, балаклава хомуйан ыыппыппыт. Аны туран быйыл Онно били аҕыйах буолуо диэбиккит олох ыалай контейнер, хас да контейнер буолбут. Ол буоллаҕына бу быйыл буолбут атын акция һэп. Гордуматтан Евдокия Ивановна, биһиги үөрэхпит дьаһалтатын салайааччыта Мария Петровна, куораппыт баһылыга Евгений Николаевич уонна уһуйааммыт сэбиэдиссэйэ Нина Виссарионовна көмөлөрүнэн улахан үрдүк таһымнаах «Тепло детских рук» диэн акция буолбута. Онно куорат уһуйааннарыттан оҕолор, төрөппүттэр, үлэһиттэр сүрдээх элбэх кэһии оҥорон ыыппыппыт. Уонна була бу олус олус соторутааҕыта «Добро начинается с нас» диэн акция эмиэ оҥорбуппут. Онно кырдьаҕастар дьиэлэригэр кэһии оҥорон илдьибиппит. Ити курдук биһиги улахан дьон онон биһиги улахан дьон холобур оҕолорбутугар холобур буолан итинник дойдутугар бэриниилээх дойдутун таптыыр киһи буола улаатарыгар кыһаллыахтаахпыт. Оҕо отон ити этиллибитин курдук улахан киһини төрөппүтү үтүктэн улаатар, көрөн улаатар. Уонна түгэнинэн туһанаммын бу Дьокуускай куорат олохтоохторун, Хотугу сулус уһуйаан оҕолорун төрөппүттэрин, үлэһиттэрин Күөх Маай бырааһынньыгынан ититик истинник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Наһаа Кырдьык оҕо уһуйааныгар үлэлиир киһи диэх курдук киһи эрэ киһи эрэ батык истэ туруох курдук. курдук. Отон оҕолор сурук хуруйаллар буллаҕа дичи. Оҕолор суруйан, аха, конечно, хуруйаллар. Дьонун эһиэхэ махтал эйгинэн сирдэн Лидианна туох баар бу оҕо саадын үлэһиттэригэр, иитиллээччилэригэр, уонна хаам өһөрдө төрөппүттэригэр улахан махтал уонна өссө даҕаны үлэҕэ тахсалаах буоллун. Махтал эйэҕэ. Дьэ, махтанабыт. Итиннэ даҕатын этиэххэ баҕарабын, кырдьык бу анал байыаннай операцияҕа сылдьар уолаттары кытта баран көрсөн кэпсэттэхпинэ, бу оҕо хоруктарын көрсөн тутаммыт биһиги сүрэхпитигэр олус чугастык ылынабыт диэн этэллэр. Уонна бу кырачаан оҕолор суруйбут суруктарын көрдөхпүтүнэ, биһиги кырдьык кыайыыга дьулуурбут өссө күүһүрэр, этэргэ дылы биһиги куппут сүрбүт бөҕөргүүр диэн этэллэр. Онон ити курдук кырачааннарбытыгар эмиэ сүрэхпититтэн махтанабыт. Оннук баҕабылаадьы ыраах сылдьар киһи бэйэтин дойдутуттан кыра даҕаны киһи сурук тутара олус долгутуулаах буолуохтаах. Онтон төн биһиги бу бүгүн үлэ, маай, саас бырааһынньыгын көрсө араас хайысхаҕа үлэлии үөрэнэ сылдьар дьоннордун оттон манна көрсөбүт. Ол курдук дьэ хас кафеларга, рестораннарга киирдэхпит аайы сүүрэ-көтө сылдьар официаннар диэннэр бааллар дии. Дьэ кинилэр үлэлэрин туһунан кыратык сэгэтэн көрөн ааһыаҕыҥ. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги Тыгын Дархан рестораҥҥа кэлэн турабыт уонна эһиэхэ кэпсиэхпит официант үлэтин туһунан миэхэ мин аттыбар турар Туяра. Үтүө сарынан Туяра. Үтүө сарынан. Эн күнүн хайдах саҕаланарый? Мин күнүм хасырдалтатан саҕаланар. Кэлэн бараммын уоттарыбын, игин барытын холбуубун, таҥаспын уларытабын, менюбун көрөбүн уонна оттон астарбын тардыбытынан киирэн барабын. Күн Торонтон Тыгын Дархан бу ресторанно-гостиничный комплекс буолан сибилигин манна шведский стол буолаары турар дии. Туярыжы кэллин, уонна ти барытын холбоотун, бэрийдин, уонна туу гынааны халгыы. Аттан бу мрамиттарга ити астарбын таһарын уурабын, холобура маннык. Барытын холбугун, бу барытын эн бэлэмниигин? Барытын бэлэмниигин, аха. Бу таһаран астарбын урталыыбын. Дальше онно холодныйдар бараллар. Уонна ол ата били бүтэрин, бүппэтин, төһөл баҕа ахсааннаҕын барытын Барытын көрөбүн, аха, көрөн ууран иһэбин. Ити курдук эн дьаарыстаатын, ол кэннэ тугун аҕаный? Ата ыалдьыттары көрсөбүн, биллэн турар, уонна толооннорун ылабын, уонна бэлиэтиибин. Саамай сүрүн ирдэбил официаҥҥа тугуй? Онтон менюну билиэхтээхпит, главное, оннуттан ыалдьыты көрсөргө куруук үөрэ-көтө сылдьыахтаахпыт, потому что биһиги ресторан сирэйэ буолабыт. Дии. Чахчы оннук олох менюну туох баар составын барытын билиэхтээххит да? Барытын билиэхтээхпит, барытын баһаран биэриэхтээхпит, туох киирэрин, туох манна баарын, игин. Күн доҕоттор уонна саамай билигин кухняны көрдөрүөхпүт саамай интириһиргиир сиргитин. Дьарам Туяра, хайдах ылаҕытый сакааһы? Атын маннык эркиипер диэн бар. Хас биирдии официант маннык карточкалаах. Онно маннык хайаан бараммыт. Сакааһы охсобут. Сакааһы охсобут, аха. Бу манна охсубатаххына киһи өйүгэр барытыгар туппаппыллабыт да? Аха, то билэн турар блокнотка эмиэ сурунар буолахпыт дии. Онно ол сакаастарбыт бу туохха, поводтарга бараларыгар тахсар. Горячий цехха, холодный цехха чек тахсар. Сөп, онтон бүлүүдэбит хакастаабыт салаатын холбура хайдах оҥоһулларый? Ханна бар буоларый? Мантан ылаҕын да, онно киирэн ылаҕын? О, манна барыта поводдар бэлэмнииллэр. Раздачаҕа диэн. Бу мантан ылаҕын? Аха, бу мантан ылабын. Туяра олох этэргэ дылы сүүрэн-көтөн үрдээх интэриэһинэй үлэ дии. Хаамай тугун сөбүлүүгүнүй? Мин дьону кытта көстөрбүн сөбүлүүбүн, дьону кытта алтыһарбын игин. Араһына дьонор кэлээччилэр атын куораттаан игин. Оны бу сахалыы астарыын ыйталлар, аны баһааран, хайаан игин кэпсиир үчүгэй буолааччы. Сөбүлүүгүн? Сөбүлүүбүн, аха. Дьэ үчүгэй. Ото үгүстэр билбэт булуохтаахтар ресторан этикетин. Дьоно биһиэхэ Туяра буллаҕына кэпсиэҕэ. Мин иннибэр бу толору Полная сервировка. Сервировка диэн дии. Аха, дьэ ыалдьыт кэллэ, уонна мин холобура билбэппин чахчы диэбит Туяра. Бу тугуй? Бу салфетка тканевый. Маны ылабын, онно били манна уурабын да? Аха, инник Манна уурарбыт очоҕуна хөп дии. Сорохтор былааны били манна киин гыналлар дии манна. Атын аха. Ким хайдах гынардан дии. Бу ата били таҥаспын харыстыыр буолар буллаҕа дии. Уонна Бу мантан кытыттан хаалыыгыт. Бу буоллаҕына закусочный быһах диэн ааттанар. Салаттарга, холодный тохтарга аналлаах бу. Бу маннык. Аа, иккиэннэри маннык билэ маннык. Оны сиэн бүтэрдэххинэ холоронук уураҕыт, биһи хомуйабыт сразу маннык. Хомуйан иһэбит. Аха, онтон буллаҕына Манан били бодоччу Первый, аха, миин иһэҕит. Олус минньигэс миин бу Бу холору маннык уурахпытын иһэн биһиги. Аа, миимин манна баар буллаа диэн. Аны маны ыллыгыт. Ыллым, аха. Онтон буллаана эмиэ били туохпут кэллэ. Иккис горячий, горячий кэлэр. Биккини хайа түөртү туохтаахпыный? Аха, с правой стороны. Уҥа лиибэр бу манна маннык гынабын, маннык киһибин диye сөп өйдөнөр. Аны туран бу маннык буллаҕына официант көрөн билэ аһыы олорор диэн өйдүрдэ ыалдьыты. Онтон бүппүт буоллаҕына маннык накеле сурбут буолааччылар. Олата хомуйуохха сөп диэн. Күндү доҕоттор, биһиги кылгас кэм иһигэр официант идэтин туһунан эһиэхэ сырдаттыбыт, биллэн турар барытын 100% көрдөрбөтүбүт эрээри эһиги өйдөбү буолуохтааххыт официант хайдах буолуохтааҕын, уонна кини хайдах үлэлиирин. Туйаара эйиэхэ ис сүрэхпиттэн махтанабын, үлэҕэр ситиһиини баҕарабын, уонна официант буолуон баҕарар дьоҥҥо эн тугу баҕараҕыный? Та баҕарабын кытаанах доруобуйаны, дьоллоох буолун, үлэ сылынан эҕэрдэлиибин, этэҥҥэ буолун. Оннук күндү доҕоттор, үлэ сылынан барыгытын эҕэрдэлиибит. Үлэһит дьон үлэлээн, хамсаан, айын-тутуҥ уонна хас биирдии идэҕэ этэргэ ылы үтүө сыһыаны уонна элбэх үбү баҕарабыт. Саҥа күнүнэн! Эти курдук саҥа күн эфиригэр тахсыбыт олус үчүгэй сюжеты көрөн аһардыбыт. Дьэ уонна бу кэнниттэн көрөр көрбүт буолуохтааххыт официант наһаа ыарахан үлэлээх эбит, эмиэ сүүрэр, көтөр, асар да эрдэттэн киэһэ хойукка диэри сылдьар, онон хас биирдии кыдьык үлэһиккэ убаастабыллаахтык сыһыаннаһыахха наада. Аты бүгүн биһиги биэриибитигэр Дороги Арктики диэн тэрилтэ улахан техникаларын аттытыгар туран үлэ быыһыттан эҕэрдэлэрин ыыппыттарын көрөн турардаахпыт. Онон бу тэрилтэ салайааччыта уонуттан бу үлэ киһитэ анал аат хаһайына Константин Константинович Терешкин бүгүн биһи студия тылдьыта. Константин Константинович бастан туран эҕэрдэ эмиэ бу үрдүк алка тиксибиккинэн онуттан үлэҕит хамнаскыт быйылгы дьылга хаһааҥҥытааҕар даҕаны эмиэ уустугурдаҕа буолуо элбэх хаарынан иһиттэрин. Суолгут билин хайдаҕай сабылынна да? Үтүө күннэн. Так, биһи суолбутун бу аҕыйах хонуктааҕыта 25 бу туохха мусуттарга аһараппыппыт. А так биһи туох диэн. Үксүн кыһын өттөрөлүүр буолах. Биһи кыһыҥҥы уоллары көрөбүт. Үс суолу көрөбүт. Индигир, Арктика уолларын уонна Мома диэн зимниктаахпыт. Үс суолу көрөбүт. А так тыһынчаттан тахха Уостайа 1200 километр обслуживайдыбыт биһи тэрилтэ. Усть-Нераттан ити Зашибескайга дылы уонна Бурустаах диэн ити Магадан трассатыттан Арктика уоллара баарлар. Аллара үөһэ Халымадига барар, Чукоткаҕа барар уолу. Онно эмиэ обслуживайдыбыт. Онно ол икки ардынааҕы 400 километрдаахпыт. Онон объезд курдук оҥорбуппут. Онон сылдьаллар. Туох ыарахаттары көрсөҕүтүй бу үлэ кэмигэр? Хаам ыарахаттар диэн уу таҕыстаҕына кыһынын тарыҥнар тааҥнар тахаллар дии. Уонна бурха түһэр. Ити ити чумпу кытылтан туохтаахпыт 90 километр курдук ущелье хайыһайынан барабыт. Онно хаамай тыаллаах, уттаах сир бар. Ол сиргэ ыарахаттар көрсөөччүбүт. Хэрэхтээх да битти. Онто хэрэхтээх да буолар хим бир сылдьаллар. Уолаттар онно дьуһурстволаан тураллар. Уну быйыл хаар элбэх буолан арааһа уу даҕаны үчүгдүк тоҥон биэрбэтэ буолуо. Оттон быйыл үрдээх туохтаах этэ, бастаан арыйабыт торуостаах этэ. Бу кэнники сылларга туох буолла дии, итийэр, тымныйар диэн урут биирдэ көмүс көнө-көнө тоҥон этэ. Билигин итийэ-итийэ тымныйан, погода алланан ити сааскы уу курдук маны муустара алланан торуостар үөскүүллэр. Олору Ире-ире тоҥор буолла. Ире-ире тоҥорон оннук аллатаннар оннуктарын хайыбыт. Отон Икки массыына сыһар гына оҥороҕут да бите? Оҥоромма. Иккилии. Үстүү да массыына ааһар гына оҥоробут. Оннук киэн суоллар дии. От ити маннык ыраастыр холларгыт бэйбэдэрин кырлары һин биир ыраах буолуо дии. Итиннэ хайдах заправкаланан сылдьаллары, отту киин өттүтэ хайдах диир? Биһи техникалар битта. Биһи техникалар битигэр уостай биэс трактордаахпыт. Биэс трактор сүүрэр, аннара сасыыр өттүгэр үс трактор сүүрэр. Аҕыс трактор буолла дии, уостайа биһиэхэ. Уонна бензовозтар бааллар, хопардар бааллар. Холобура, олор бараннар заправкалаан биэрэллэр. Биэс хоно-хоно баран заправкалыыллар. Ол иһин онно тураллар. Ата дом богоннаахпыт, туохтаахпыт онтуктарын соһо дьон онно хоно сылдьаллар. Онно алламмыт хайаабыт дьоннор ол богоннарга хоноллор хайыыллар. Ото холобура эһи хаһан бир былааннах буоллаххыт дибат холобура бу баччаларга ыраастаныллыахтаах диэн онтон ити киһи күүппэтэх өттүттэн элбэх тыал, хаар итистаҕына итинникке хайдах тахсаҕытай? Былаана суох. Москва түһэн хаалаллар ини. Былаана суохха хим биитахха турабыт. Бие зоопардар хим биир эрийэ тураллар. Усть-Ненаҕа киириигэ улахан туох турар, аншлаг. Онно нүөмэрбит туохпут бар. Оны зоопардар билигин бары группалаахтар туохтаахтар. Оны бие тахха тураллар. Эхата бээлэр хебэскэ тахсаллар. Бээлэр хебэскэ таххаллар. Или ИДДС кэрийэллэр. ИДДС биэхэ эрийэр. Оны түүннэри ол трактордар бараннар ырастыыллар хайыллар бу. Осе төһөлбөх үлэһиттээх хатыйталта? Бие хүрбэһэтте миэхэ бу хонуу иһигэр. А так сасырбытыгар Прарскай участокка 14 киһи үлэлиир. Ото бу үлэлии сылдьар кэмҥитигэр ити ыраах айаҥҥа сылдьар большегурстар улахан тиэнилээх дальнобойщиктарын элбэхтэрэ буолар аа. Тааһаллар, билигин да ааһа тураллар. Суолбут таһаппыппыт да буоллар, хин биир бара тураллар дьоннор. Отону барбатыннар дии булах ити. Сэрэхтээх буолуҥ барыман диэн буолар буллаа диэхти. Сэбде Константин Константинович махтанабыт бүгүн кэлэн ыдьыттаабыккар онуттан кырдьык үлэ киһитэ диэн аат мээнэҕэ буолбатах бу кырдьык саамай уустук сиргэ уокка үлэлиһи дьон буоллах. От ити наҕарааданы ылан баран кырдьык туох санаа үөскүүрүй? Туох санаа кэлэрий? Соһуччу буолуо да? Соһуччу. А так биһи бу тэрилтэбит бу туох оҕус эдэр оҕус тэрилтэ. 15 сыллаах арыллыбыта. Бу бу саха сирин урааҕынан таххыбыта. Туох кимни казенное предприятие Республика Саха Якутия дороги Арктики диэн. Онно бастаан тэриллэр алта оройуон этэ. Онтон билигин аҕыс оройуон буолла. Эптерэбэн иһэллэр. Улаатан иһэр буолла. Улаатан иһэр. Улаатан Артистическай улуустарга. А так дьон абыраналар баалаах сылдьар дьоннор. Онно Павла хайа. Ата уонна хамы хоту дойдуга астары үөллэрэ таҥастары хаптара барта эһи Туттар мал Көрүчэйбит, котельнайбыт мала, сала, тохпут, чохпут тох барыта тугунан биһиннен ааһар булла. Суолунан кэлэр булла. Уунан салгыннан ытыха дете хахана. Ата хайыңа түтүгэр хуох бытты де хайыңа түтүөр жөрүмү бэҕэ түрүмэннэнэрге. О, сайын үрүмэннэнэбит уонна хайыбыт туохтарынан билигин тутуу бөҕөтө артистскай оройуоннарга буола турар дии. Биһиэхэ эмиэ буола турар. Оскуола бүппүтэ, онно эмиэ көмөлөспүппүт. Дьиэлэр тутуллаллар, балыыһа тутулла турар билигин. Туохтарга уонна Урус гидрети былырыын станция киирбитэ дьаһаҥа. Онно эмиэ көмөлөспүппүт. Дьаһайынан олорбоппут, барытыгар көмөлөөн иһэбит. Суол хорук тымыр диэн мээнэҕэ эппэттэр, кырдьык суол бар буолан, сайдыы бар буолар, ити эппитин курдук тутуу бар буолар, социальный объектар тутуллаллар, олорор дьиэлэр эмиэ дьэндэйэллэр. Онон махтал, эйиэхэ үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Салгыы дьэ коллегаларбытыгар тылы Май. Этот лозунг по-прежнему актуален. Мы желаем, чтобы каждый из вас, каждый якутянин, каждый телезритель, каждый труженик нашей необъятной республики придерживался этого лозунга каждый день. Пусть этот светлый, яркий, радостный первомайский праздник откроет для всех якутян новые дороги к успеху и процветанию. Но вот какая дорога ведет к успеху нашего очередного гостя, также обладателя премии «Человек труда». У нас в гостях машинист эскаватора шестого разряда и роторных экскаваторов акционерного общества «Саха Транснефтегаз» Олег Владимирович Феоктистов. Здравствуйте. Здравствуйте. С праздником. С праздником. Олег Владимирович, ну, э, во-первых, поделитесь с нами э, вашими ощущениями, когда вы получили эту премию. Ну, премию получил, объявили, как раз работал. Был на работе, да, в очередной командировке в Кобяйском Улусе. Вот мы строим сейчас э, третью нитку мас, этот, Кызылсыр мостах. Тянем вот, ага. Там вот объявили, сказали, что присудили. Ну и приехал вот для получения. Кто был первый человек, которому вы позвонили, сообщили эту прекрасную новость? Ну, супруге, конечно, детям своим супруге сообщил, вот, что вот выбрали. Есть такая награда, оказывается. Вот. Ну и что, вот, хотел поздравить, конечно, пользуясь моментом, якутян, своих земляков, амгинцев, с майскими праздниками, с праздником весны и труда, свое руководство, ага, что вот выбрали, ну как бы, ага. Но сегодня праздник не только весны, но и труда. Когда вы начали свой трудовой путь? Ой, трудовой труд я начал свой, свою со школьной скамьи, да, э, на Амгинских полях начал свой со школы. Меня папа привел в Амгинский совхоз Александру Еремеевичу Артемьеву. Он был бригадиром сенокосной бригады. Меня вот он отдал Александру Еремеевичу и сказал, вот, Александр, сделайте с моего сына передовика, труженика. Так и получилось. Получилось, получилось, да. Ага. Я вот горжусь своими наставниками, своим папой Еремеевичем. У меня вот двое наставников, они тоже механизаторы. Дедушка у меня Шараборин. Василий Георгиевич тоже ветеран войны, тоже он механизатор. После войны приехал в Амгун, и вот тоже был механизатором. Как бы я вот, ну, весь в крови, ну, как бы, да, третье поколение механизатором работаю. Ну, потом вот отучился на экскаваторщика, приехал в город, поступил в Сахатранснефтегаз, строительно-монтажное управление с 2015 года. Ну и вот работаю до сих пор в этой организации. Ведем газ людям в поселке. Ну и как каждый работник, наверное, Сахатранснефтегаза, есть мечта у нас, цель довести синее пламя, огонек в каждую деревню, каждому жителю Якутии, да, чтобы у каждого был газ. Вот для этого и работаем, ну и стараемся трудиться на благо Ну, нашей я Якутии. уверена, так и будет. Ну, желаем вашему трудовому коллективу, вам лично успехов, процветания, чтобы все у вас получалось, и голубой огонек все-таки дошел до каждого, Да, до каждого жителя Это нашей наша цель. республики. Мы доведем ее. Ага, Поздравляем спасибо. вас с праздником. Спасибо. Спасибо. Ну а мы вновь передаем слово нашим коллегам. Махтал. Салгыы атабыт, дьэ уонна биһиги үлэ дьонун уруйдуур өрөгөйдөөх күммүт бырааһынньыктааҕы эфирин салгыы ыытабыт түмүктэнэрбит чугаһаата. Ол да буолар оттон бүгүҥҥү биэриибитигэр олус элбэх үлэни өрө туппут дьону көрсөммүт хайдах эрэ үлэҕэ кынаттаммыт да курдук буоллубут. Оннук ээ. Киир үлэлиэн баҕарар. Дии, оннук ээ, уонна маннык кэллэх кэлэн ыллаатахтарын тойдахтарын аайы киһи көрөн ырыаны уонна үлэни туох баар бу үчүгэй үтүө тэрээһиннэри барытын тэҥҥэ бииргэ тутаһа дьоннору көрдөххө киһи кыдьык үөрэ-көтө кэпсэтэр даҕаны ыҥырар уонна кинилэртэн күүс-уох ылар. Дьол курдук биһиги манна студиябытыгар өссө ыалдьыттары күүтэбит. Ол курдук бүгүн Алексей Прокопьевич Захаров бу диэки чугаһаан биэриҥ баһаалыста Мегинострой производственный кооператив старшай прораба, тутааччы инженер Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан кэллэ. Уонна Александр Спартакович Павлов транспортынан хааччыйыы... Сулууспата. Этэрэ? Хааччыйыы сулууспата алтыс разрядтаах слесарь билигин биһигэҕэ тобу студиябытыгар кэлэн тураллар. Үтүө күнүнэн бастатан туран бу үлэ саас бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит эһигитини. Уонна иккиэн эмиэ үлэ киһитэ анал аакка тиксэн үөрэн-көтөн тураллар. Дьэ, онуттан бастатан туран биирдии-биирдии Алексей Прокопьевич эн бэйэҥ тэрилтэн туһунан сырдатыахха. Так, мин тэрилтэм Майаҕа биэһин сыллаахха тэриллибитэ. Итин бастаан Майа учаастак, тутуутун учаастага диэн, оттон кэнники тэнийэн ПМК диэн буолбута. Оттон бу уларыйыы-тэлэрии кэнниттэн акционернай общество диэн, Мегинострой диэн ааттана билигин производственный кооператив Мегинострой диэн. Быйыл кини 70 сааһын туолар. Мин биһи юбилейга дьахан сүрдээн бэлэмнэн аҕаһанчабыт. Кэлэр күһүн сентябрь сүүрбэтигэр бэлиэтиэхтээхпит онтукпутун. Онтон туһалаан мин бэйэм бу тэрилтэҕэ 69 сылтан үлэлиибин. Онтон оттон наар прорабынан олох уларыйбакка, тэллэрийбэккэ. Уонна тэрилтэбит оттон бу 90 сылларга сүрдээх ыарахан кэмнэри көрсөн ааспыта. Ити 90-тан 2000 сылга дылы уларыйыы-тэлэрии бөҕө буолбута. Онно бу республика үрдүгэр баар ПМК тэрилтэлэрэ почти бары тохтообуттара. Билин кыра атын дьоҕус тэрилтэлэринэн үлэлииллэр. Биһи тэрилтэбит оннук тулуйан хаалбытыгар биһи начальникпыт Гермогенов Глеб Михайлович сүрдээх сүҥкэн оруола баар. Кини киниэхэ үлэһиттэр сүрдээҕин эрэнэр буоланнар уонна эрэнэр буоланнар кинилэр тулуһан хааллылар. Оттон билигин данный момент Юрий Михайлович заслуженный пенсияҕа олорор. Ол кэнниттэн икки начальник буолар уларыйар Рустам Тарасов Александр Иванович диэн кини кэнники атын улахан үлэҕэ баран кинини атын доктор Николай Святославович диэн билигин салайан олорор тэрилтэбитин. Үйэн тухары прорабынан үлэбит эбиккин диэт Тын оннук курдук. Элбэх па тутуу туттаххыт майаҕа. Тутан тын бэйэм билин ааҕа хатамам букуллаалыбыт бэйэм бэйэм личный үлэлэ тутуспут эбийиэгим отуттан тахса. Элбэх баар булу. Отун биһи мэҥэ тутуубут бастан утаа тэриллэн баран нармас тутунан дьарыктана дьибитэ. Отун 63 сыллаахтан. Бу куораттан Докторов Николай Петрович диэн Уус Алдан төрүттээх каменщигы көрдөһөн ыҥыран ыланнар тутуу таас тутааччыларын биригээдэтин тэрийбиттэрэ. Онтон ылатыттан таас тутуу наһаа да эмискэ маннык буолбатар аргыйаҕай таас оскуолалар, балыыһалар, дьиэлэр тутуллан киирэн барбыттара. Оттон бу кэлин сылга бу саарбах дьиэлэриттэн көһөрүү диэн программа киирэн ити туһалаах паай программа кэлэн дьиэ тутуута барда. Онно кэчи майаҕы көрөбүт, холобура бу сандал сааһынан ырыттахпытына майаҕа элбэх дьиэ тутуллубут. Ону барытын бэйэбит мэҥэ дьоно туппуттара диэн киэн тутта кэпсииллэр. Бу эһэтэр таҕа ыччат төһө кэлэрий? Төһө үлэлиир? Ити бар. Ыччат Кэлэн баран тулуйбат ээ, үлэтэ ыарахан эбээт. Аны мин баҕарыам этиттэн үлэ ыарахан, хайдах чэпчэки буолуой? Кинилэр ол хайдара көрдөххө бастаан чэпчэки курдук, аттан иһигэр киирдэххэ ыарахан. Ити түгэни туһанан хата булда реклама курдук биһиэхэ үлэлии кэлин диэн. Биһиэхэ эдэр специалистэр наадалар, механизатордар наадалар, тутааччылар наадалар. Ол иһин мин барыларын Дьэ манна кэлэн үлэлээн бааластын. Биһи хаҥыахпытын баҕарабыт. Билин биһи сайдаммыт барыһырам техника бөҕөнү атыластыбыт. Өссө тулаһыахпыт турар. Иннигинэн дьэ баҕарым этэ кэлэн үлэлииргитигэр. Оннук үлэ үлэ хуох буолбатах, үлэ баар буоллаҕа дии баҕалаах киһиэхэ. Александр Спартакович, дьэ кырдьык бу соппордар, слесардар бір стибителлер буолаҥҥын үрдүк аакка тиксэн тураҕын, онон ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Онон эн бу транспортынан хааччыйыы тэрилтэни халайар уоннатын представитель быһыытынан кэлэн турар киһи быһыытынан тэрилтэҕин кэпсиэххэ. Отон мен бу биһиги тэрилтэбит буоллаанан туох диэтэ служба автотранспортного обеспечения при при главе республики Мен утум бу тэрилтэҕэ тыһыынча 2 тыһыынча сыл төлөлүүбүн. Ол онно туоҕунан эмиэ массыына оҥорооччунан автослесарынан үлэлии киирбитим. Уонна онтон күн бүгүнүгэр үлэлии сылдьабыт. Ата биһиги тэрилтэбитигэр массыыната тиэхиньикэ наһаа элбэх биир республика эмиэ биир хаама улахан автобаза буолар. Онно 200-тэн тахха массыына баар. Ол күн аайы эмиэ оннук киирэннэр техобслуживание то один, то два, то три бараллар. Ол быһар капитальный ремоннар бараллар. Оннотон ити бу баран республика халайааччыларын барытын бу хака хэрин барытын кэрийэллэр. Ол баралларыгар биһиги эмиэ бу массыыналар эмиэ оннук кинилэри эмиэ таһаллар. Ол таһалларыгар биһини ол массыыналар барытын бэлэмниибит. Барытын Юрокка барыахтыны барытын бэлэмнээн бараммыт ыыталыыбыт ол массыыналар. Онтон кэлбиттэрин кэннэ эмиэ көрөбүт. Да, конечно, буолаллар, онно айанны сылдьаннар эмиэ дьаналлар, игинниллэр. Ол дьаннахтынан эмиэ барабыт, ол Вот бараммыт эти техникаҕа ыстаҕас, техниканы көрөр-истэр механик дьон ыраах айаҥҥа ыытар техникабытын алгаан ыытабыт дииллэр. Массыына эмиэ бэйэтэ дууһалаах диэн этэллэр дии. Ити кырдьык да. Отон Баар дуо? массыына эмиэ химмиир туох бу. Холобура эн массыынаҕар бэйэҥ сыһыаҕы хайдах сыһыаннаһаргыттан, холобура киэн массыынаҕа үчүгэйдик сыһыаннаһар, кинини үчүгэйдик көрөр-харайар буоллаххына, кини эмиэ эйиэхэ холдьа курдук эппиэттээх үчүгэйдик үлэлиир. Оннук э. Сэбэп дьонун эһиэхэ Алексей Прокопьевич уонна Александр Спартакович махтанабыт. Эһи курдук чулуу үлэһит дьонунан бүгүҥҥү биэриибитигэр түмүктээн эрэрбиттэн олус үөрэбит. Онон эһиэхэ эһигинэн сирэйдэн тэрилтэҕит бары үлэһиттэригэр биһиги өссө даҕаны үрдүк ситиһиилээх үлэлэри баҕарабыт. Таны билигин ырыаннан тойугунан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүөхпүт күндү көрөөччүлэрбит. Ол курдук бүгүн биһиэхэ оҕо эйгэтигэр оҕону сайыннарар, оҕо айар дьоҕурун сайыннарар үлэһиттэр кэллилэр. Ол курдук Авдеева атынан оҕо айымньытын киинин дыбарыаһын Намылы вокальнай ансамблын ырыатын истиэҕиҥ. Это новый этап, поколение шаг, Год за годом все лучше и выше вперед. Единение наша сила и мощь, Шаг развития и созидании. Күнүргиринен оһуокайылыыбыт, Хомуспут дьүрүскэн тыһынан арыллан, Үҥкүүлэн ылан ыччаты түмэбит, Биир ситиминэн сиэттэрэн сылдьабыт. Уруйда халан оҕосас кэрэ кэмин, Айхалла күммүт иэйиилээх олохпутун. Если в сердце, в душе вдохновение полет, Нашу детство страну стремление приведет. Благодарностью мы посылаем любовь И удачи звезда озаряет нас всех Как с небес звездопад окружает дворец Всех талантливых детских улыбок творец Күн эргииринэн оһуокай ыллыыбыт Хомуспут дьүрүскэн тыаһынан арыаллаан Үҥкүүлээн ыллаан ыччаты түмэбит Биир ситиминэн сиэттэрэн сылдьабыт Уруйдаа халлаан оҕо саас кэрэ кэмин Айхаллаа күнү иилээх олохпутун Если в сердце в душе вдохновение полет Нашу детство страну стремление приведет Күн эргииринэн оһуокай ыллыыбыт Хомуспут дьүрүскэн тыаһынан арыаллаан Үҥкүүлээн ыллаан ыччаты түмэбит Үп ситиминэн сиэттэрэн сылдьабыт Уруйдаа халлаан оҕо саас кэрэ кэмин Айхаллаа күммүт иилээх олохпутун Если в сердце в душе вдохновение полет Нашу детство страну стремление приведет Уруйдаа халлаан оҕо саас кэрэ кэмин Айхаллаа күммүт иилээх олохпутун Если в сердце в душе вдохновение полет Нашу детство страну стремление приведет Олус үчүгэй Намылы вокальный ансамбл оҕо айар дьоҕурун сайыннарар уһуйааччы кыргыттар кырдьык оҕо сайдыытын туһугар ырыалара бүгүн биһигини барыбытын кынаттаата. Күндү көрөөччүлэрбит, Сахабыт сирин олохтоохторо, манан үлэ саас күнүн бэлиэтиир үөрүүлээх бырааһынньыктааҕы эпиирбитин түмүктүүбүт уонна тиэтибит. Үлэни таптааҥ, үөрэххэ кыһаллыҥ, туох барыта кыаллар, сатанар кыахтаах. Үлэ дьол, үлэ үөрүү, үлэ үүнэр сайдар сыл. В день, символизирующий солидарность и дружбу людей, хочется пожелать всем весеннего тепла, энтузиазма, побольше ярких дней и творческих успехов во всех начинаниях. Пусть эти дни пройдут в бодром, веселом, хорошем настроении в кругу родных и близких. Ну и, конечно, желаем всем здоровья, любви и счастья. На этом наша прямая трансляция заканчивается. Еще раз поздравляем вас с по-настоящему весенним праздником Первомаем. Желаем вам отменного здоровья, бодрости духа, удовольствия от ежедневного труда и достижения всех поставленных задач. С праздником! Уонна түгэнинэн туһанан бүгүн бу эфиргэ кэлэн ырыаны тойугу көҕүлүттэн туппут бары ырыаһыттарга, ыалдьыттарбытыгар, үлэ дьоно дьоммутугар уонна бу экран нөҥүө көрө олорор бары үлэһиттэргэ истиҥ эҕэрдэ буоллун! Үлэни таптаан, үлэни өрө тутун, көрсүөххэ диэри доҕоттор! Праздником!